You know, I just realized I forgot to actually unmute myself. I was speaking so much stuff and I just forgot about unmuting. Streamer problems, I tell ya. Anyway, hello everyone. We're just going to continue where we left off from the Legion Theater. Basically, this is technically Legion Theater Part 2. And of course, I'm considering to make sure that we get through the next chapter, if we're lucky. But we'll see. Hopefully we get this entire saga of the puppet done and dealt with. Not only that, but hopefully once we finish this up, we are basically got one story less to actually deal with. The thing is that I'm actually behind on actually knowing the story itself now. Is because I decided to say, you know what, I'm just going to save the story stuff for streams. And I miss a lot of stuff, unfortunately. And I keep being spoiled on a lot of other things, unfortunately. But hey, it happens. We'll see how things go for here. I'm going to do my best to actually finish the puppet saga once and for all. As basically this is the last stream for this year at least. And then possibly in the first, after the 31st obviously, and midnight, I will most likely stream the first day of the new year. You never know though, you never know. If I don't stream on New Year's, it's okay. I could actually stream on Sunday anyway. Maybe Sunday. I might actually consider doing Sunday instead of Saturday anyway, because it'll be much more fitting. And besides, I also have to prepare for my birthday stream. And obviously, if I do my birthday stream, I'm gonna play a game that I actually really like. So, we're gonna go for whatever we could do, okay? Anyway, let's get started. Let me see now. Okay, now obviously I got my charger thing in an awkward position, so I'm gonna actually move my keyboard and put it elsewhere if I can. I'm gonna try to... Mother of Miku. I dropped my phone on the floor. I dropped my phone on the floor. That is bad. There we go. Sorry for that little complication. It's just that I had it in an awkward position. Mainly because this time's charger has a shorter line. That's why I had to adjust it a little bit. Okay, let's see what we could do here. Obviously, we're gonna end up going back with Kiana. I think I could just do it without using anybody else, but I'm gonna put insurance. Put the Kiana team, if anything. Alright then. And of course it just shows me something that I haven't done yet. That's actually a bit of a spoiler for me. The thing is that part 2 of that one thing just showed up. Well, it is time to deal with the puppet again. Oh jeez. Weird applause sounded in the theater. It was hard to tell where it came from. Oh wow.
Shouts and screams filled the space. Then irregular footsteps came close. ここは狭すぎる。 Okay, here we go. 広い場所を探さないと。おい、逃げるな。まだあなたをどう処理するか決めてないんだから。 Oh wow. Gotta run, gotta run. Ah, jeez. Atta girl, Kiana. 崩れろ。私の出番。どうなんや。 I can't even see anything around here. Oh boy. It's not easy to use that, Kiana. 律者の力を使わなければ大丈夫だと思ってる。あなたが死んだ後でもコアはいただけるから。 Oh well. You're not gonna take her course! Well, great. 審判の時は来た。 That's good timing. 着いた。ここだ。 Open area, that's for sure. 死に場所でも探してるの？ Think again, puppet. そうだよ。あんたたちのね。どう？気に入ってくれた？あなたって本当に可愛いね。何もかも変わってしまったと思ったのに、そのバカさ加減だけは全然変わってない。もう一度見て。私たちの人数とそっちの人数。あ、忘れるところだった。あなたは計算が苦手だったね。道 And 理で理解できないわけだ。 I mean, math is not my strong suit either, so I could relate with Kiana on that bit. いいでしょう。せっかくあなたが広い舞台を選んでくれたんだ。特別に私たちが算数を教えてあげる。 Ah, great. チャンスは一度だけ。自分の力をコントロールするんだ。 Oh. 3 days ago. Oh, great, we get a recap. 空の律者の力を諦めるか、全力で奪いに来るかだ。 Let me take a look at this. Little Bronya drawing, Theresa drawing, Fuhula drawing, and Sennen drawing, with all the puppets in the middle. Interesting. もちろん後者になった場合、3つ目の状況が発生する可能性がある。 Oh? 人形がキアナを支配劇場へと引きずり込み、律者の力を使わせようと持久戦を持ちかけてくるだろう。 Yeah, but does that risk them actually copying that power or something? それに奴らは他の人を劇場に入れず、キアナを一人にします。ああ、だが逆に言えば、それは絶好のチャンスとなる。Mm-hmm. どういうこと？ Well and Kiana exchanged a look. Kiana nodded and stood up. そんな状況になったら、私は空の律者の力を使ってハイペリオンを支配劇場に転送する。 That is possible, because she is the Hesher of the Void, and basically the Hesher could actually teleport a lot of things directly to other
spaces, I guess. 転送。そんなことできるの？ I mean, she did it before. I mean, her Hesher version of herself, yes. I mean, if I remember correctly, when Kiana Hesher was actually on a rampage, she ended up using a barrage of attacks and basically teleport them into the other side and destroyed the enemy with ease with that. In other words, she redirected those attacks right back at the enemy with her void powers. She could theoretically do the same thing here. But this is a big ship, not big time lasers. 理論上は可能だ。退去研究を覚えたことで、キアナは律者の力を使うための基礎ができた。式の律者の事件でも空間能力を完璧にコントロールして負荷を救い出してる。Well, that is true. If you could focus such a thing, you could actually do such potential. でも1回目が成功したからって2回目も成功するとは限らないわ。 I have a feeling it'll take practice, but I'm pretty sure she's gonna be able to pull this off. ハイペリオンほどの物体の転送をキアナは一度もやったことがない。 Worth a shot. 一歩譲って転送対象の大きさをクリアできても支配劇場の中から外にあるハイペリオンの位置をどう正確に把握するかも問題よ。 I bet. でもできないわけじゃない。そうでしょ。正確な緯度と経度を特定の信号に乗せて送るか、もしくは私が追跡機を持つか。そういう方法だったら博士たちの方が詳しいんじゃない？ Smart people could do that. これは賭けになるわ。でも賭ける価値がある。支配の律者との戦いの中で私たちはずっと受け身だった。 I mean, this is basically the big step to actually take her down, right? 敵を一網打尽にできず劇場に逃げられる可能性もある。そして私たちには自分の意思で劇場に入る方法がない。テレサが入手した情報によると一体の人形が生きているだけで私たちは不利な状況になる。 Uh-huh. だから敵を一気に叩くにはこれしか方法がない。待って、キアナは律者の力を使わない方がいいんですよね。 She actually brings up a valid point. それに一般人が劇場に入ったらブローニャお姉ちゃんと同じように侵食を受ける可能性は？ Hmm. 律者の力を使えば力が奪われる。その結論自体は間違っていないが、それには一定の条件を満たす必要がある。まず人形と対象の距離が近い必要がある。次に律者の力は人形もしくはその創造物が受けないといけない。 Ah, I see. But then again, can she replicate it by looking at it? だから奴らは戦闘中君から離れないよう一定の距離を保ち、さらに律者の力で奴らもしくはその傀儡を攻撃するよう動いてくるはずだ。まあ劇場に穴を開けること自体その創造物に使用することになるのかはわからないけどね。侵食の件に関してはすでに方法を考えてあるわ。簡単な隔離装置を作っておく。これは作戦開始までに何とかするわ。 And well, it's just standing there, being, well, the Chadhead he is. この計画には不確定要素も多いがハイリスクハイリターンなものだ。 The funny thing is that he will be a playable character in the next Honkai game. Funny enough. And yet he's not playable in this version. もちろん計画の実行に関しては今ここにいるみんなが決めることだが。
Still though, I'm looking forward to actually playing as well when it came to it. Ayato! Oh, hello there! Oh my. How you been? It's good to see ya! Oh. Jeez, thanks for the follow, I have to say. I'm a bit surprised, I'll admit. Thanks for the follow, and I hope you enjoy your stay here. We're just basically trying to wrap up this little puppet story. Oh yeah! Here it comes. よし、準備万端。 Time to teleport a giant ship. Now to wage war against the puppet. 何これ、嘘でしょ。 I bet they are extremely confused. Still waiting for Kiana's outfit? I seen the new outfit you're talking about. I think I know what you mean. Sucks that I get spoiled here and there, but unfortunately I have to do what I can. But still, I actually can't blame you, that's for sure. I mean, there's a lot of things that is gonna come to the game. キアナ、聞こえてる？聞こえるよ。通信が回復したみたい。よかった。ハイペリオン、空中支援機構を投下開始。 Oh, mecha time. よく見てなさい。これはこの私があんたたちのために特別に用意したものよ。ハッキングできるもんならやってみなさい。 I don't think there were hackers to begin with, but oh well. 生きた心地がしなかったわ。キアナ、今から支援に向かいます。失礼な奴らだ。 Hey, you did the chaos a lot of times, puppet. It's time that you get the chaos this time. 本番中に観客が舞台の上に上がるなんて常識がなってないね。勝手に入って Oh boy. きたこと後悔させてやる。今日の主役が誰か分からせてやるわ。ハイペリオン、撃て！ Yeah, shoot him! Shoot him now! At least I get some support. If only it was like that all the time. And yes, I do play Genshin as well. If anything, I'm gonna basically play most of Mihuyo's games here, that's for sure. おもちゃがあるなら一緒に出してみたら？ならこれでどう？ Oh, great. 私の1000倍特許を盗むんじゃないわよ。あれ、壊れたの？故障かしら？ Yeah, break it. 技術を盗むだって？寝言は寝てから言いなさい。 Oh, great. It's in the super mode, huh? ここまでだよ。支配の律者。 And the thing is that we're gonna keep going on this, that's for sure. But yeah, I do play Genshin once in a while, that's for sure. If anything, most likely later on I will do another Genshin stream. But who knows, I got a lot of games that to catch up on after all. Okay, let's see now. Okay, let's see now. We gotta do whatever we need to do. I mean, to be honest, I'm just gonna go with just Kiana. There's no point to actually put more anywhere. Yes, more lore. Gotta have the lore. It's important. 算数が得意なんでしょ？ But math is not good. 自分たちに賞賛があるか
もう一度計算してみたら。まだ終わってない。あんたたちの負けだよ。いいや、私たちは全力であなたを私たちの一員にする。キアナ。キアナ、気をつけて。 Puppet is not 劇場にい done. る500体の人形が全部あんたの方に向かってるわ。人海戦術ってわけ。 Jeez, great. 奴ら一か八かの勝負に The 出た thing んだ。 is that at least we get to actually fight the actual puppets. I just wish that they looked like them. 審判の時は来た。 Man. Okay, what in the world? 思い通りには I'm gonna get hit. I'm gonna get hit. So basically I have to take down all 500s. 審判の時は来た。 I'm pretty sure that we're gonna end up getting something to actually eliminate them pretty fast. If I remember correctly. I don't know, it's been a while. Ah, great, not again. Hyperion, are you supposed to do more than this? Gotta cut the strings, I gotta cut the strings. Wait a minute, what are you doing here? Can I just beat you up too? Nope. It won't let me. That's funny. The main puppet is just standing there menacingly. Ow. Be good toys and just actually break. Wait, I didn't even word that right, didn't I? I don't know. I don't like breaking my toys. ハイペリオン、撃て。 Alright, blow him up! 耳障りな笑い声。 It's laughing because it has more up its sleeve, I bet. Okay, at least that happened. ここまでだよ。 Man, we literally take down the 500. 何を笑ってるの。もうあんた一人だけなのがわからないの。 Because I think it has a bigger picture kind of thing. そうだね。そうか。またか。また私一人だけだ。天球師の時と同じ。 Oh. 天球師。キアナ、一体どうしてなの？あなたが私たちを倒した時、何の迷いもなかった。まるで私たちを感情のない怪物みたいに扱った。I mean,
usually, when it comes to dealing with Heshers that just wants to destroy humanity, you have to be a bit ruthless, right? Although, I still think back on the Wendy situation, and I still feel sad about that. よく考えて、キアナ。本当にそうだった？私たちにも信念があって、意志があって、仲間もいて。When are we gonna get another alternative version of Wendy, to be honest? I gotta be honest. When we're gonna get another version, at least a Bubble Universe, Win Hesher, that is another Wendy from another universe. I don't know, that's me for you. でもあなたは間抜けで、救いようもない人類のために、いとも簡単に私たちを殺す。本当にそうする価値が人類にあるの？話はもう終わった？ Yeah, she had enough of you, puppet. よく考えて、キアナ。考えるんだ。Got shot now. The puppet fell. 終わったよ。Yep. It's over for now. やったわ。残り500体の人形は反応が消失。よく頑張ったわ。キアナ、大丈夫？ It's funny though. You would think that Theresa and the others will just come down and assist Kiana on the ground as well, right? They're combat ready and everything, right? I don't know. 大丈夫。ちょっと疲れただけ。空間が崩れ始めた。支配劇場はもうすぐ消える可能性がある。ひとまずハイペリオンに戻ってくれ。行きましょう。キアナ、ブローニャが支えます。Well, at least they're gonna give her a lift. ありがとう、ブローニャ。Very soon, with a violent rumble, Hyperion came back to the real world. やっと戻ってこれた。待って、甲板にあるのは何？ Oh? 人形が消滅した後に残った残骸と奴らのコアだ。500体分の？ Well, that's a lot of them. 想定外のことがなければそうなるね。嘘でしょ？片付けが大変じゃない。回収作業はネゲントロピーがするから、みんな今日はお疲れ様。そうだボス頭、今日の掃除当番って誰だっけ？君だよ、テスラ博士。Oh wow, so she's gonna have to do the work. 嘘でしょ？ Sorry, Tesla. My Tesla has to work real hard to actually do those 500 puppets, I guess. Still though, we're not done yet. Even though it seems like it ended, it's not the end. Act 5, Scene 5. Now we'll go back to regular Kiana. Gotta say, I wonder if we're gonna still continue playing as regular Kiana in the future stories. Every time I hear this, I just think about my Shibis in their little home. Just saying. 2 weeks later, Salt Lake Base. 博士、私を呼んだ？ああ、座ってくれ。キアナ、体調はもう大丈夫なの？ I mean, she should be, right? ゼールもいたんだ。ありがとう。もう平気だよ。身体検査も特に異常はない。食欲はどうかな？ Yeah, like I said, this song is making me think about my Shibis now. I want to go back into their home to just hang out and look at them. I don't know, their interactions with other characters is funny too. バッチシだよ。1日4食だし。
訓練の日はハンバーガーを追加するくらい。事件が解決したおかげでご飯を美味しく感じてるのかも。 Man, an extra burger? I'm jealous. I am jealous, Kiana. I want an extra burger. 今みんなキアナとご飯を食べたいって言ってるもんね。 Oh, nice. 人形の事件が一段落してみんなもほっとしたんだと思う。あとキアナの戦いぶりをみんな見てたから話しかける人が増えたよね。 In other words, Kiana became everybody's best friend. それで食堂のおばさんに怒られちゃったよ。みんな待ってるんだから早く来なさい。じゃないと料理が冷めちゃうでしょってね。 So now we became a spice of life anime. そうだ博士、支配の律者の状況はどうなってるの？コアは全部回収した。ここ2週間支配の律者の反応は出現していない。 Hopefully. But you never know. ならよかった。 Kiana let out a sigh of relief. ネゲントロピーと天命、それから一部の国にも作戦結果を通達した。 Mother Miku, come on, phone. I swear my phone is not gonna cooperate. まだ危機が完全に去ったとは言えないが、ひとまず一段落したとは言っていいだろう。ただ人形事件の影響により崩れた社会秩序には修復に時間が必要だ。それにそう簡単に言えない傷もあるだろう。まだやるべきことがたくさん残されてる。だがキアナ、君のおかげで僕たちは見事に勝利した。みんなのおかげだよ。 I mean, it was. I hope so. そう言うと思ったよ。だが感想は夜まで取っておいてくれ。夜？ Yeah, tonight? 忘れたのかい？僕が君とゼーレをここに呼んだ理由。 Oh yeah, the party! ネゲントロピー創立60周年のパーティーだよ。もう過ぎてるけどやっぱりやった方がいいってアインシュタイン博士が言ってくれたの。 I see. So we're still gonna do that party. 前回一緒に買い出しに行ったでしょ。やっと飾り付けができるんだよ。あ、そうだった。なんだかすごく昔のことのように感じるよ。 Yeah, 60 years. 周年、つまり61回目の創立日。ネゲントロピーってこんなに歴史が長かったんだね。そうだね。いろいろあったけど解決できてよかった。今夜はみんなでゆっくり過ごすとしよう。もしかしたらテスラ博士の余興を見られるかもしれないぞ。 Oh? テスラ博士が？普段ならそんなことしてくれないが、僕が彼女のコーヒーにこっそりと酒を入れたらどうなるかわからない。 Wow. So in other words, she just basically just put a prank on her. Senen's just too pure. You're definitely, at least the good Senen. The other Senen is straight up scary and sadistic. But we still love her anyway. We like both Senens anyway. 楽しみにしておくよ。 Although I am wondering about what's gonna be like when we get to play Honkai Star Rails, since that's gonna be next year, and Senen is gonna be in that story as well. Although I don't know if it's the same Honkai Impact characters. I mean, basically they transition to that story into the Honkai Star Rails, or they're a very different batch of characters from a different universe. I don't know, just a thought. I mean, it would make sense, especially since Himiko's there. Honkai Star Rail is just another alternative universe. Okay, good.
Thank you for clearing that up. I've been having a bit of a headache ever since. Especially when I saw the trailer of Welt looking like, well, Welt from the Honkai Impact, as well as what's it called, Carol being around. But that was just maybe a demo or trailer or something, I don't know. Either way, it was a very confusing time when I saw Welt, especially. And then I found out that Baronia and Senin are going to be in that game as well. I had to take a little bit of a research tour on that one, that's for sure. I am looking forward to it, especially since it's going to be a turn-based kind of game, basically. And that's a style that I appreciate quite a lot. That night, Salt Lake Base. みんなも知っていると思うが、ネゲントロピーという組織は創立の日から様々な困難に直面してきた。Obviously, Tesla is in a interesting outfit with a glass of wine. I'm assuming that the other person also is Einstein, but who knows? While the guy in the middle is Welt. I'm just assuming, though. Just a thought. 1976年、俺たちが20回目の創立記念日を祝った時、俺は創始者のプランク教授にこんな質問をした。You know what's funny? The year is about to end, and yet I have yet to actually finish reading most of the manga of Honkai Impact. I'm still in the second Impact stuff. ネゲントロピーの未来は一体どこにあるかと。あの頃、天命の包囲により、俺たちはアメリカ以外の場所で活動ができず、ムーンライトスローンの研究もなかなか進まなかった。Also, don't get me started on about the Genshin Impact comic. I have yet to read it either. And yet, I heard a lot of good things about it. Even showed their abilities in a quite a interesting way. If anything, they look a lot more powerful than in the comics than what they are in game. But still. だから当時の俺はそういった状況のせいで組織の発展がかなり制約を受けていると思った。But then again, if we get cutscenes like what we had last time on the mountain, then that will be even better. しかし教授はそう思っていなかった。私たちみんながネゲントロピーの未来よと。彼女は自分の心臓を指さしながらそう言ったんだ。Just to point this out, I sometimes ramble, just so you know. I ramble about either about this game or some other game or whatever else that comes to mind. So basically, I'm gonna be all over the place. Forgive me if I end up doing a rambling, you know, rambling kind of thing. 私たちが冷静に天命と交渉すれば、天命はどうすることもできない。私たちが落ち着いて建設をちゃんとすれば、ネゲントロピーはどんどん強くなる。そしていつか、みんなが世界の素晴らしさを感じることができたら、人類は必ず崩壊に打ち勝てる。それが俺たちネゲントロピーの根幹にある精神だと、俺は思う。明日にはもっと苦しい任務がみんなを待っているが、今日俺たちはここでネゲントロピーの61回目の創立記念日を祝おう。Their job will never be done, even when the Honkai is, well, over with, most likely, but who knows. みんな、ネゲントロピーの精神に乾杯。乾杯。 The loud laughter and joyful noises took away all the pressure burdening everyone in the base. They deserve this moment. いろいろ見て回ろうかな。 Funny enough that we don't dress, well,
fancy. It would be awesome to see Kiana in a dress or something. And also, well, how come you changed your outfit? Oh well. We all gotten to admit Kiana is the true hero of Honkai Impact. Indeed, 100%. She is also the main protagonist for a reason. Ah, Kiana. 委員長がそんな格好するなんて珍しいね。 What? I thought she wore this before. I'm confused. But yeah, we also love our tuna, so hey. Our Kiana tuna will always be our tuna. 一応パーティーだからそれなりのマナーをと思ってね。でも、なんだか委員長、少し緊張してる？そういうわけではないけど、こういう場面にあまり慣れていないから。それに、やはり式の律者のことが心配で。Ah. うん。確かにそうだね。But I'm pretty sure that Hersher wouldn't be no harm to anyone, right? 正直に言うと、彼女にもこのパーティーに参加してほしかった。She wants to actually have her here to actually enjoy the party too, huh? どうして？こういう集団生活を体験できれば、もしかしたら彼女は違う選択をするかもしれないからね。In other words, we want more sentience to be around in the story. Let's all be honest. A lot of people, ever since that one story that we had to deal with her, everybody wants to see more about her, besides events. To be honest, I'm pretty sure that one of these days we're gonna end up seeing her again in the main story again. And obviously, most likely she will also be in our side and fighting against the Honkai. At least for me, I'm thinking that. あら、キアナ。パーティーはどう？ゴーヤジュースがないことと、初対面の人たちに子 Oh, 供 wow. 扱いされたこと以外はいい感じね。Wow. I mean, that's not your fault. For some odd reason, Otto genetically engineered you to be young forever, I guess. ブローニャ、ここにいたんだ。キアナ、せっかくのパーティーなのに食べないんですか？会場のセッティングをした時につまみ食いしちゃったからね。Man. さすがキアナです。 So, she already ate. ブローニャは人の多いところが苦手だと思ってた。たまには賑やかなのも悪くありません。I mean, she's not wrong. セーフレイヤにいた頃を思い出します。Man, good old Sinfreya. If only we could go back to those days. And of course, my cable almost freaked out. 私も。Those were good times. ゼーレ、 Senin. こんばんは、キアナ。Oh, come on, phone. Don't do this to me again. 会場のセッティング、お疲れ様。ゼーレのおかげで綺麗に飾り付けできたね。みんなも気に入ってくれると嬉しいな。I gotta be honest. Every time I see Senin, I want to give her head pats all the way. At least the good version of Senin. If it was the other version of Senin, she might just cut me down. Ugh. So who do I main in Honkai?
It's hard to say because obviously at the moment it's Hesher of the Void, most likely, because she at least is my most powerful character. But if I had to choose who I really want to main, it'll be Himiko and the flame thing, you know, the tech Himiko, the one that actually is really badass and basically goes real quick and such. Basically the final battle suit of Himiko, technically speaking. And of course, Ninja Kasumiyu. Basically, I would definitely main those two. But because my characters are not that powerful enough, I have no choice but to go with Hesher the Void all over the place. 子供たちも楽しめてる？この間一緒に買った風船を覚えてる？みんなすごく気に入ってくれたんだ。 Yeah, I'm glad that they love him. Also, why is children even here? Wait. Scratch that. This is Honkai. Sometimes even the children had to fight. 覚えてるよ。店主が割引してくれたもんね。今度機会があったらまた一緒にお出かけしよう。 Maybe sometime later, yes. But yeah, if only I could. I mean, unlike Genshin Impact, that I actually could get all the artifacts and all that stuff and actually make my characters very good and actually make them my main. Honkai is a bit different. A lot of their stigmas is basically gacha anyway, and a lot of their weapons is gacha that I need. So it's not easy. ベルト。ああ、キアナ。さっきの演説、とっても良かったよ。即興で話したまでだ。Improvising, huh? だが全部お世辞ではなく、本心から思ってることだがね。俺はネゲントロピーの理想が実現することを願っている。もちろんそうなるまでには、君たちの努力も必要になる。まさに教授の言った通り、俺たちみんながネゲントロピーの未来だ。私も覚えておくよ。I mean, is it supposed to be like mainly anti-therapy that actually gets that motto? Oh well. ロザリア、登場。 Of course, these two are gonna be around. The funny thing is that at least they show up in this chapter. I was wondering why you don't see them ever. They were mentioned earlier in the story, but they are never showing up. Now at least they show up. Rosalia and Ilea were giving a performance with everyone cheering for them. 彼女たちはこういうイベントに向いてるね。 They should go to showbiz. アインシュタイン博士。やあ、キアナ。楽しんでるかい？ Pretty sure that this is the last conversation we have. 楽しんでるよ。テスラ博士は余興を見せるんじゃなかったの？ I'm pretty sure she's dealing with those puppets, right? ああ。 Einstein forced an awkward smile. Uh-oh. 彼女のコーヒーに細工をしたとき、うっかり手が滑ってしまってね。彼女は朝までぐっすりだと思うよ。Wow. 博士。 That was Einstein's fault. If anything, Einstein needs to make up for what she had lost. I have to be honest. That's on her. Of course, she'll be smug about it. Oh well, those two are quite a dynamic.
ティーが終わってないけど、なんだか少し眠くなっちゃった。There's nothing else to do but just stand around looking cute. どうしようかな。Return to the room and rest. Take another look around. もう部屋 I に戻って selected 寝 the よう other か one な。 before, so 今日はいい夢を見れる気がする。 when I selected the other option, and basically just kept me in the area anyway. So basically, this is what I'm gonna have to do. Kiana returned to her room. そろそろ寝ようかな。 Oh, what? こんな時間に誰だろう。 Kiana opened the door. こんばんは、キアナ。ブローニャ、どうしたの？ She's just checking, checking around for her friend, She did leave the party a lot sooner. どうしたの？ Oh, wait, I didn't や read っぱ that. り人の多い場所は苦手だった？ Kiana let Baronia in and the two sat on the bed. Okay. Just a simple thing. 心配ありません。キアナはどうでしたか？ Let me put this back down because I need to see how much charge we have on the actual thing. 十分楽しめたよ。でも、やっぱりセーフレイヤーにいた頃の方が楽しかったかな。 I mean, obviously. Will they ever get to that point to go back to the days like San Freya? I really doubt it. But hey, at least they could be happy together in the current, the present. You know what I mean. あ、別にここのパーティーが悪かったわけじゃないよ。ただ、 Kiana dropped her eyes, trying to choose the right words. I feel that. あそこには一番素敵な思い出があるから。 Oh yeah. Even when I was reading the manga, before this whole craziness happened, she was pretty happy and hyper and all that. And heck, even before the Saint Freya stuff, it was interesting to see how she was. It's just hard to believe that things happen to be like this. And of course, this is not the real Kiana as well, since we learned a while back that basically there's another Kiana out there and she's just a clone. That's a question, where is the real Kiana? I don't know. There's some things in the story that they need to basically put back into, that's for sure. Obviously, I already know about the Welt stuff, not the Welt stuff, the auto stuff that just released. I didn't even continue the story yet because I want to finish this first. そういえば、ブローニャもあの人形たちと接触したんだよね。はい。ブローニャが遭遇した宿主は司会者でした。Host was a host? Huh? うわぁ、よく喋りそうな相手だね。はい。まるでトークショーみたいでした。A talk show. I could see Baronia being in a talk show. She'll be the host. めんどくさそう。キアナは最後の人形が話したことを気にしてるんじゃないですか。Yeah, there's a lot of things that I need to catch up on as well. If anything, I'm actually am curious if I should just do that one May thing with all those other members of whatever. Maybe I'll just do basically a recap and talk about it when I get the chance. We'll see, we'll see. I at least could do that on my own time, even though there is some parts of the main story in it. To be honest, I think it's going to be one of those ones I may actually do off stream, because there's a lot to do, so it seems. And just actually put off the what's it called, post Odyssey Honkai Part 2 for a long time. I don't want to do that. I want to make sure I get to play that when I get the chance. So I'm going to have to do that on my own time.
バレた。少しだけね。奴らは人類ではなく、歪んだ人格に過ぎません。Hmm. わかってるよ。ただ考えてみたんだ。私だったら人形になることを選ぶのかどうか。もしパパが助けてくれなかったら、メイ先輩とブローニャがいなかったら、テレサが入学させなかったら、みんなに出会わなかったら、 Man, she's been through a 今の lot. 私はどうなってたんだろう。そう考えると、私はずっとみんなの優しさに甘えてきてた。あの人形たちは失敗を経験し、中には失敗を繰り返す者もいた。Hmm. そういった中で、彼らは孤立無縁で希望を失い、心の闇に屈した。 Talk about a deep なんていうか、 conversation. 彼らの気持ちも少し理解できるんだ。 I have. Here's the thing. I have a feeling that a lot of these puppets, there's some form of relativity on. Oh, a lot of them. That's for sure. I know that one time when I was streaming the Puppet Saga, one of the viewers actually said that one of them they could relate to. And the thing is, there was even some that I can relate myself as well. I don't know which one was it, but I know that there was a few that even I could relate to. Funny enough. ただ、理解はできるけど、正しいとは思わない。失敗したから諦めるとか、苦しいから屈するとか、私は思わない。もちろん、みんなが助けてくれなかったら、私は進むべき方向を間違えてたかもしれない。けど、どれだけ険しい逆境の中でも、素晴らしいことは存在すると思うんだ。そして、次は私が誰かを助ける番。Hmm. 天球師から大巨山、それから今回の作戦。キアナはもう十分たくさんの人を助けました。What do you expect? Kiana's the true hero, indeed. And plus, the hero that we need. だから安心してください、キアナ。いつかみんながこの世界の素晴らしさを感じる日が来ます。ベルトの言葉をもう自分のにしちゃったの？正確に言うと、これはプランク教授の言葉です。ブローニャはとても気に入ってます。Oh, yeah, that's true. うん。そうだね。いい言葉だよね。ありがとう、ブローニャ。なんか、ブローニャと話したらすっきりした。はい。それならよかったです。Eventually, Mihuyo is gonna add Kiana in Genshin in some point because Genshin is pretty much dying. You sure? Last I checked, I think Genshin is doing well right now, right? I don't know. I mean, I still see like ads here and there of Genshin, and I know that some people are still playing it. Right now, it's a bit in the slow area because, well, they just decided to drop a big update like Inazuma and all that. Now, obviously, a lot of people are basically looking forward to the next update with the new girl. Well, new girls. Some people are quitting? I wonder then. I mean, I won't quit the game. I still enjoy the game as it is, and I'm looking forward to what's going to be in the next chapter of the story, I'll admit. Still, though, I mean, when you play the game for quite a while and you have to do some grinding and such, it's best to actually take a bit of a break from the game instead of quitting, to be honest. Maybe like 1 or 2 or 3 days, just a break. And then when you come back into the game, you basically feel like you're refreshed and such.
That's what I did with some of the games I've been doing, like mobile games especially. Things that sometimes here's the funny thing, when it comes to me playing a lot of mobile games, it takes most of the time in my day, and it sucks because I want to work on a lot of other things. Like, for example, I want to watch some videos on YouTube. I want to see another streamer doing their thing. I also want to do my art. And of course, I want to play other games. But sometimes the mobile games actually hinder that. Like, most of my morning ends up being most of the just grinding, trying to get some things done, get dailies done, and then suddenly it's like around midday. Or maybe like around the afternoon time, and I'm gonna go, why? I feel like I got drained just by doing so much. Especially when it came to Genshin Impact and even Fate Grand Order sometimes. It really is a draining thing. So sometimes I just say, you know what? Put the game down for a while. You need a break from it. Maybe you could go in and out for dailies, but that's it. So basically, sometimes it's a good idea to actually at least take a break. And then you could do whatever else. Let your mind actually do other things, don't you think? I mean, that's my advice for you. And then when you are in the mood to come back to the game, you're going to feel more refreshed for it. And then you won't be so tired of it. At least that's what I think about it. That's how I go back to these kinds of games. Just sometimes you just need a bit of a step back and then just take a break from it. And then do something that you enjoy. 早く寝ましょう、キアナ。今日はパーティーでしたが、明日も訓練がありますから。The good thing is I'm never gonna get tired of Honkai Impact, though. I just love the story and the characters and all that. It's just so enjoyable, and the story is just amazing. I just hope that it just continues to flourish. おやすみ、ブローニャ。おやすみなさい、キアナ。And if they do get a crossover with Genshin and Honkai again, but this time it'll be on Genshin side of things, you have to pick a character that will fit the setting of the game. Not only that, but you also have to match the weapons in game as well. You cannot magically have guns there, you know. Funny enough. Bronya left the room. Kiana walked to the window. Up above, in the night sky, the crescent was smiling warmly. In the same midnight, she slept alone on the cold streets of Arc City, and had sweet dreams in the soft bed at Saint Friera. The memories started to blur, and for a moment, she couldn't tell which were dreams and which were real. Only the crescent stayed throughout all the changes. Kiana clenched her fists. メイ先輩、姫子先生、絶対連れて帰るから。And when I saw that, when she said both Mei and Himiko especially, even I feel something about that. I just going, ugh, that hurts. That hurts. And the thing is that she still believes that Himiko is still alive in this point of the story. And that's what is also painful. So I understand. It's painful enough as it is that we won't see Mei and Kiana reunite for some time. But it's even more painful to know that she hasn't accepted the truth yet about Himiko. Maybe. Or maybe she still believed all this time that she was still alive. And a lot of us in the fandom at that point were thinking the same thing, that maybe somehow Himiko is still alive. And
obviously Himiko is my favorite character of Honkai, and I got very attached to her. And even when I was reading the manga, I found out so much about her, and it made me even more attached to her. So, obviously we're gonna get back to the feels once we get to that certain chapter. For now, sinister music comes in. Click, click. And so she lives. Honkai will never be the same without Himiko. Very true. Very true. I'm just, in a way, I am glad that we still get to play as Himiko, as well as getting events that has Himiko in there. But it's funny that when Himiko's around and yet Kiana and Mei are in their Hesher forms, as well as Baronia, I'm going, oh man, this is like an alternative universe. As what if Himiko was still alive? I don't know. It's still painful that Himiko is gone, though. Even to this day, it just hurts. Alright, so let me guess. Yeah, this is the last bit, and then we enter the next and basically the last bit of the puppet arc. For it found itself surrounded by its partner's remains. まだ終わっていない。 Crawling in the broken parts, the puppet couldn't even tell the boundaries between its body and that of its partners. We've made it. これは私たちの劇場。 The final victory is ours. With everyone together, we'll be stronger than ever. The sacrifice of all in exchange for the rebirth of one. Now, we need only to return the stage and finish the show. これは1000人で作り上げる舞台。糸はもうあなたの体に巻きついた。 If you leave one alive, they just keep coming back. The breadcrumbs mark a trail leading to the candy house in the woods. All are welcome. At 3, at 6. At 6, scene 1. Oh boy. Okay. Pretty sure that we're still gonna get some dialogue, so hey. Rumble. The dark tide swallowed her. She could see nothing, but somehow she felt secure and content. The expansion of space stopped and flow of time halted. Even the boundaries that defined self were melting. In the boundless darkness, she dreamt a distant dream. The feeling was similar. Night after night, she was cast into this same dream. In it, fate was torn apart into broken shards, pouring down between her fingers like
fine grain of grass. Fine grains of sand, not grass, what I'm saying. Ugh. Short, cold, and like a firefly, it whooshed past. It was her life. Ooh, I think I remember this. It wasn't her life. It belonged to someone named Shiren. Everything she had once been through. Yep. The Shiren backstory. Yeah, this is actually painful, even back then. And I always blame Otto for this. 100% blame Otto for this. I will never forgive Otto, especially for this. Excruciating pain took over her entire consciousness and drew deep, bloody marks on her mind. Tears burst out of her eyes and blurred her vision. Oh yeah, 100% agree with that. He's the biggest villain of all in Honkai. Even bigger than even the Honkai themselves. To be honest, that's how I think. Otto is definitely the biggest villain out of all of them. And I also blame his father for making him the way he became. The man's voice was devoid of any emotion. He walked away with heavy footsteps. Jeez. Under the ruthless assault of sharp, insistent pain, every cell was crying out loud and struggling for relief. Poor Shiren. Maybe this psychological trick was effective. Crying for mom did alleviate the pain slightly. She labored to stand up and look at the other kids who received the checkup. Man, the kids that had to suffer because of him. No response. She nudged the shoulder of the kid next to her, but the touch was cold and rigid. The touch was a familiar sensation. Her mom's hand felt the same when she passed away. Ugh. I'm so sorry that you had to go through this, Shiren, as well as your friends. And it meant she would never come back. Tears began to well up her dried eyes again, dropping on her wounded body. Everyone here was an orphan in the disaster. An organization named Shixel took them in and provided shelter. More like a prison, to be honest. All they asked in return was a simple checkup. Grown-ups said the kids were lucky to have natural antibody. Waiting for the kids were nothing but endless pain, and the final relief of death.
They were consumables with a serial number. They ran out of their use very soon. やだ、死にたくない。私を騙して利用した人たちにその代償を払わせてやる。 She stumbled to the floor and shook the door handle with every last bit of her strength. 出してってば。 The handle stayed firmly in place, but the side door creaked open. Maybe the researcher forgot to lock it, or maybe he thought the lab rats wouldn't be able to resist anyway. This was her only chance to flee this place, this living hell. まただ。ここはバビロンの塔。 And just シ to ーリンが think, 閉じ込められて苦しんだ場所。痛いよ。歩くたびに痛みが。これはシーリンの記憶。 yeah. おい、実験体が逃げたぞ。 Great. 警備は何をしてる？彼女を止めろ。いや、来ないで。逃がすな。捕まえろ。 Great. 触らないで。嘘つき。悪魔。 Oh boy. 殺してやる。シーリンが受けた痛みと復讐を渇望する心が彼女を空の律者にした。彼女の人類を I can't blame her. 気持ちがひしひしと伝わってくる。 I can't blame Sharon for being the way she did, though, I'll be honest. I mean, seriously, she had to go through a lot of pain. Hmm. あの実験体を捕まえろ。彼女は貴重な研究材料だ。生きたまま捕らえろ。前回捕獲した崩壊獣を全部出せ。 Oh, wow. こいつらみんな狂ってる。 Man, I guess Otto attracted some crazies as well. Mad scientists who think like him, I guess. 後悔させてやる。もうダメか。しかしここまで持っただけでも十分だ。研究する価値がある。彼女を抑えろ。 Man. Talk about something, isn't it? There's a lot of even bad people, even in Shixel, apparently. It's not just Otto. Oh jeez. I basically dropped something. Can Otto die quickly? Every time I hear his name, my blood starts to boil. Yeah. To be honest, when I think about him as well, he just makes me mad. He really does. For what he has done to our girls. He basically made a lot of hell on our girls. That's for sure. She was dragged back into the living hell. No, a place far more terrifying than hell.
The only rewards for the test subjects who survived were heavier dose and more tests. She had no idea when this ordeal would come to an end, or if there would be an end at all. In the never-ending misery, she cursed, cried, and prayed. If I had power. 偽りだらけの利己的な大人たちに私が受けた苦しみをその100倍1000倍数万倍にして返してやる。 Ironically, something did answer her prayers, but it wasn't benevolent. And then, just like the fairy tales told, heard in her mom's loving arms, her God came to her. The dream continued. That night, all hell broke loose in the Babylon labs. With the power granted, she realized every one of her wishes. She fled the tower and shook off the test subject identity. Since then, she became known as the second Hersher. ごめんなさい。ひどいことをされたのは知ってる。 The funny thing is, this is also in the manga as well. You see Theresa in that battle with Shirin as well. And the thing is that they communicated quite a lot. I have a feeling that if certain things were different, I'm pretty sure Theresa could have helped her out. I have a feeling there was a lot of things that could have changed. But unfortunately, in their universe, Shirin had to suffer so much, and in the end, she paid the price. 今さら思い出して謝りに来たの？遅い。もう遅いよ。 I just feel sorry for Shirin. She's just a victim in all of this. 私がもっと早く気づいて、もっと早くあなたたちを助けに来ていれば。 She knew this girl with silver hair. She fed the imprisoned kids and reached her hand out to them, saying, 私を信じて、ついてきて。綺麗事ばかり。 Yeah. My guess is that she was, at the time, she was trying to make that Saint Friera place. And when she got the chance, she will actually bring them to that place as a sanctuary for them. But she was too late. A lot of Shirin's friends was killed by the tests, as well as Shirin herself becoming the Hersher of the Void. She looked about the same age, with the same vibe of youth. Her smile reminded the Hersher of Agavuria. Oh, okay. Oh, okay. That's her friends' names. Agavuria, Agatha, and Bella. Isabella, I could actually say, right. The other two names I can't really pronounce. I'm trying to also remember in the manga, did I seen those other two characters? I think I did. I don't know. Either way, it sucks to know that these kids had to deal with so much. You think that the orphanage in where Baronia was had it rough. These had it worse. These kids had it worse. But you should feel proud to die for Shixel and the Valkyries. Wow. Somehow these words kept echoing in her head. そうだ。思い出した。
She wore the Shitzel badge. She wielded the Shitzel weapon. Behind her were Shitzel Valkyries. あの嫌な大人たちは笑って私にこう言ってた。私たちがした実験はバルキリーの聖痕を作るためだって。お前たちのせいだ。私はお前たちのための道具なんかじゃない。 Yeah, now she blames basically not only Shitzel but everybody that is related to Shitzel. And heck, she went against the world itself. 証明する。私の力がお前たちよりもずっと強いことを。てめえのやつら、誰も生き残れると思うな。テレサ気をつけて、攻撃してくるわ。 At the time, Antitherapy actually joined the fight against the Hesher the Void. これが私の復讐。飛行部隊、迎撃準備。人類の武器がどれほど弱いものか、私が教えてあげる。あの人たちはシーリンに消えない痛みを残した。癒えることがない傷を。彼女の心の闇はどんどん大きくなっていった。思い通りには審判の時は来た。We're just gonna keep fighting. Come back here, you dumb robot! よく見てなさい。人類の本当の力を教えてあげるわ。シルバーバレットバージョン0314発射準備。カウントダウン5、4、3、2、1発射。 I got nuked! In a deafening blast, the Hersher's consciousness came to a halt. But her memory didn't stop there. Her god favored her once again and blessed her. The Hersher's dream kept growing, surging towards the horizon and sweeping everything in the way. Only this time. あなたったらどれだけお酒を飲んだのよ。自分の娘のこともわからなくなったの？ If I remember correctly, I think this is the one bit of the manga I have yet to do. I have a feeling that they put some snippets of the manga in the actual main story in the game, and I have yet to see this bit in the manga. I know it exists, but I haven't seen it yet. Funny enough. これも姉の力。私を娘だと思ってる。ちょうどいい。ここでお前たちは。Man, oh man. さあシーリン、あなたのためにケーキを用意したの。ケーキ？ Man, it's like a what if scenario, to be honest. お母さんが生きてた頃、一回だけ食べたのを覚えてる。一口だけなら。この味、美味しい。あの頃食べた味だ。ごめんねシーリー。2日もあなたに寂しい思いをさせて。
Man, oh だ man. から明日は一緒にお出かけしましょう。If only. お出かけ？私は何をしてるの？どうしてあいつらを殺さなかった？ Of course, this is basically... I get, in a way, basically this is something what Shirin really wanted. To have a normal life with a loving family kind of thing. Instead of being in all that torture and such. あれは私の親じゃない。まあいいわ。ここは私が作った元凶。私がその気になればいつでも殺せるんだから。ひとまず彼らが何をしたいのか見てみよう。Man. 平凡で幸せな日常。もし崩壊がなかったら、お母さんが死んでなかったら、私もこんな幸せを手に入れてたの。 If only. シーリー、この店に入りましょう。ここのお洋服かわいいわよ。Hmm? 困ったわ。私の娘は何を着ても似合っちゃう。全部買っちゃおうかしら。 Man. And the thing is, I know for sure that Celia was indeed on her side. And try to help her. Even in this thing. じゃあこれは。あら、さすが私の娘。センスがいいわ。この服を着たあなたは世界一可愛い女の子よ。さあ、お母さんに抱きしめさせて。 Motherly hug. Man, that is something to actually have and cherish for. 待って、ダメ。抱きしめないで。抱きしめられたくない。私は何を考えてるの？どうかしてるわ。あの一瞬、彼女のぬくもりが欲しくなった。 Poor Shirin. あの女は私のお母さんなんかじゃないのに。 But she wanted to. A huge boom came with strong shockwaves, shattering every window from the buildings nearby. 爆発？ふん、こんなガラス片にやられるわけがない。シーリー、危ない！何してるの？怖がらないで。お母さんが守ってあげるから。 My oh my. The thing is that we don't get too often to see Cecilia in the actual game. But when she shows up, it's in big moments. お母さんはここにいるから。そばにいるから。イヒリベディ、シーリー。お母さん。 Not long after. 嘘つき。嘘つき。お前は嘘つきだ。娘じゃないのはとっくに知ってるんでしょ。よくも私を騙したな。シーリー、聞いて。娘じゃないって分かってるのに、私のことが大事なふりをして私に近づいて。 Man, here's the cruel thing about this dream. やっぱりお前の目的も私を殺すことだ。他の人と同じ嘘つきだ。大嘘つき。違うの、シーリー。実は。 Yeah, it's a real sad moment. くさくさくさ。全員どきなさい。 Even I haven't gotten that far into the story, but I know what happens. At least on the manga part. 私を騙したの。どうして？どうして？少しだけだけど
シーリンの殺意が弱まった。憎しみより彼女の心にある失望と怒りの方が強いみたい。痛い、やめて。私を傷つけないで。死にたくない、死にたくないよ。シーリン。Poor Shirin. 私は死んだの？何も感じない。感じるのは寒さだけ。 I swear, I won't be surprised if Mihuyo actually makes an anime adaptation of the second Honkai Impact bit. Basically, it retells the story from the manga area, from the tortures of what happened to Shirin. You get to see what Cecilia is like, and then up to this point where they try to kill Shirin. I wouldn't be surprised. I would watch that if it's an anime series or a movie. I don't know, it just feels like it's something that is straight out of an anime movie. 最後まで私は一人ぼっち。お母さん、寒いよ。お母さん。大丈夫、シーリン。もう大丈夫よ。シーリン、かわいそうな子。私はあなたを騙そうなんて一度も思ってないわ。 In the end, Cecilia really did care. Unlike all the other Shixel people, she really wanted to help her. And unlike Theresa, she was actually willing to even take her away from everything that's Shixel related. Who knows? If things were different, maybe Cecilia, Siegfried, the real Kiana, and Shirin would have been a big happy family somewhere. But, you know. 元凶の中であなたの孤独と苦しみを見せてもらった。私は本当にあなたのお母さんになりたい。あなたの失ったものをもう一度与えてあげたいと思った。でもあの時私は何も変えられなかった。Well, now. But it's still unofficial, huh? I wonder, though, if they end up doing a Honkai Impact anime series, would it be like, I don't know, is it gonna be like how it is what we have earlier, like basically the Cooking with Valkyries and the Elf Academy, or is it gonna be something even more serious? Just something I'm thinking of. If they're making an anime of Honkai Impact. To be honest, there's a lot of great moments in Honkai Impact they could definitely put into anime. Especially the manga bit. 少なくともあなたの人生の最後に。 That's good, that's good. Because to be honest, while I love the Cooking with Valkyries, and plus I get to learn more about recipes, and as well as having a funny laugh or two with the Elf Academy, obviously I would like to see more serious stuff from Honkai. You could do so much with Honkai Impact. That's the thing. There's so much potential. このぬくもりをあなたにあげたいわ。 And to be honest, to see something more serious from this series would be amazing. I mean, the game itself is phenomenally awesome, I'll say that, yeah. And the manga is just pretty good. And
to see like more stuff from them. Who knows? But you said that it's unofficial, so who knows? シリベティ I wonder what that means, though. In the boundless dream, I dream a false dream. In the dream, who I miss the most was not my mom. I miss the warmth and care that makes me feel secure and content. I thought to myself over and over again, if somehow I could become normal again. Would I live a happy life by her side? If I was given a second chance, I want to hear her voice again. イヒリベティヒ Man, and the thing is that the clone of Kiana is technically the second coming of Shirin. Poor Kiana. At the corner of the room, the fish tank gave off a pale and cold light. A distraction to help AE employees relax. In the pale light, the mirror returned a blurred figure. Yep. You see the reflection of Shirin. Poor girl. シーリンあの時あんたはどんな夢を見たのイヒリベティヒ I wish I knew what that means. あんたが心の中で何度も口にした言葉あんたにとって一体何を意味するの 記憶の影が答えをくれるわけないか明日みんなに話してみよう Yeah, unless the puppet ruins things. Alright, 2 more bits and then we get into the next chapter and finishes. Really? It means I love you? Oh man, that makes even more sense and more heartbreaking. Oh man. Wow. I never knew that, and now it makes a lot of sense. Oh man, that makes it even more painful, to be honest. I mean, Cecilia kept saying that. Damn, that is painful as well to know about now. Damn, but I'm glad that you told me because I always wonder what those mean. I think in the current point of the manga, I have yet to see her use those words, so I wouldn't know. So basically, I'm glad that you told me that big time. I always wondered about that.
The next morning, Salt Lake Base. キアナ、どうかしたんですか？なんだか上の空ですが。I mean, Kiana has a lot in her mind right now. Let me put this back on charge. なんでもない。平気だよ。その顔、私、また心配をかけちゃったみたいだね。もう一人で背負わないってみんなと約束したから黙ってるつもりはないけど、ちょっと複雑だからどう話せばいいかわからなくて。I mean, I get it. I mean, seriously. ブローニャは気にしません。キアナの言葉で少しずつ教えてくれればいいんです。To be honest, I'm also glad that we get these moments with Bologna and Kiana, because I felt like before she got kidnapped and all that, it was all lightheartedness and they were rivals and bitter with each other. But now things are different and they're a lot closer than they ever before. じゃあブローニャ、唐突かもしれないけど、シーリンってどんな人だと思う？ She's asking the important questions. シーリン、あの第二次崩壊を引き起こした空の律者シーリンのことですか？うん。夢の中で彼女の記憶を何度も体験したことがあるの。シーリンは律者で人類の敵だけど、夢の中で最も感じたのは彼女の心残りの方だった。世界は彼女に苦痛を与えた。だから彼女は憎しみや憎悪を他人に向けた。でも彼女に愛情やかすかな善意を向けた人もいた。なんだか彼女のことをかばってるみたいになってごめん。多分私も記憶の影響を受けてるのかも。もっと頑張らないとだね。Basically, that memory is basically seeing the world in her eyes, to be honest. And to be honest, you know how she feels. We all found out this, and oh boy, I can't blame Shirin for being what she became, but still. If anything, I wish things were different. And I mean, obviously it's great storytelling because you feel this way, because you feel for these characters. Julio is actually pretty good on their storytelling, I'll admit. キアナが謝る必要はありません。悩みを打ち明けてくれたこと、ブローニャは嬉しいです。シーリンが引き起こした第二次崩壊。ブローニャの両親はその災害で亡くなりました。Yep, that was a thing. 彼女が憎い？全く憎くないと言えば嘘になります。ですが、その災害はブローニャの物心がつく前のことです。正直に言うと実感がありません。第二次崩壊は空の律者シーリンの死によって終結しました。彼女は払うべき代価を支払ったんです。だから、ブローニャの憎しみももう終わりました。キアナの話は間違っていないとブローニャは思います。人は鏡みたいなもので、それぞれが思う世界を映し出しています。Yeah, and also Shirin literally used a meteor from a moon and then just crashed it. My guess is that must have been the thing that must have killed Bologna's parents, I'll admit. Because she did a lot of chaos, that's for sure. She threw fragments of the moon at Earth. 傭兵だった頃のブローニャは感情のない兵器みたいで、世界に対して
冷たい殺意しかありませんでした。でもカカリやお母様がブローニャを孤児院に入れてくれて、ゼーレがブローニャに家の意味を教えてくれました。 Funny enough about Kokolia is we have yet to see more about her ever since that one chapter. Ever since then, all we know that she's still alive, but she hasn't been heard since. Not only that, but what happened to the other people of the orphanage? I know that some of them died, but what about Sin? What happened to Sin from the orphanage? Out of all the characters, don't tell me that she too died. I know that she's still around. She was in the story at one point, but I wonder what happened to her. I don't know, maybe the manga will explain that, who knows. 人生には様々な可能性があります。成長する最中で接した人はその人に影響を与え、変化をもたらし、違う道を歩ませることもあります。シーリンもブローニャもそれはみんな同じです。支配の律者もそれを利用して人々の負の感情を大きくし、そしてそれを利用して世界に危害を加えてきたんじゃないですか。負の感情に負けてられないね。 Yeah, that's true. その通りです。それが人の心の強いところです。でもキアナの言ったのがキアナの中にあるオットーによって目覚めたあのシーリンなら、that's a ブローニャは battle. 彼女が嫌いです。彼女がキアナに苦痛を与えましたから。 Yep, it's a big battle for Kiana especially. ありがとう。こうして考えてることを素直に話して素直に礼を言うキアナはなんだか昔のキアナに戻ったみたいです。私もこうしてた方が私らしいって思ったよ。 I mean, yeah, we still love this side of Kiana regardless, right? すっきりした気がする。訓練室で話すだけっていうのももったいないし、ブローニャ、久しぶりに手合わせしてみない？ Oh. いいですね。次元挑戦、撃墜数、それとも1対1ですか？言っておきますが、模擬訓練でもブローニャは手加減しませんよ。 Friendly competition, alright. 望むところだよ。セイフレイヤにいた頃、ブローニャは一度もキアナに負けたことがありません。今日はどうかな？ Time for a race. Is this gonna be the day that she beats Bologna? Man, this eerie silence is something else, though. Just gotta get there quick enough. There we go. Holy crap.
Come on! Oh, great. Am I gonna lose this? Okay. 成長しましたね。 I forgot about that. 当然でしょ。どうやらブローニャも全力を出さなければならないみたいです。うん、全力でかかってきて。 Oh! Man, yeah, you're right though. She really matured throughout this story. Still our same Kiana, it's just so mature. Woo! Ow. Okay, I ate that big time. So this is how it feels to actually fight another Valkyrie. Imagine this being VVP. Sorry, Bronya. You're down and out. 全力で戦ったのは久しぶりです。 Talk about a big room. 疲れたわ。やっぱブローニャは強いよ。おかしいです。 Yeah, she just but still it kind of tears me up as well because well she's been through a lot and she just deserves a hug if anything. And not only that, but to be reunited with May when that ever happens. ブローニャ、どうしたの？やっぱり使えません。 Ooh. 断りの律者の力がまだ回復してないんです。まだダメなの？支配の律者を倒したら戻ると思ってたのに。 Yeah, that's a strange thing, huh? ブローニャもそう思ってました。でもやはり何か変です。 That's already the first hint that there's something wrong. The fact that she does not have her Hersher powers yet means that something is very off. 最初は時間が経つにつれ力も徐々に回復するものだと思ってました。でもこんなに時間が経っているのに回復の兆しはありません。 Kiana and Bronya both fell silent and began to think hard. Bronya noticed her power didn't come back when they defeated all the puppets, but she wasn't sure why back then. After ruling out all the other factors, the problem stayed and the situation became thorny. 何か鍵となるものを見落としている可能性があります。 Yes, now you're catching on, Bronya. でも人形はもう消滅したし、支配劇場にも戻れないよ。どうやってブローニャの力を取り戻したらいいんだろう。ブローニャは律者の力だけを頼りに戦ってきたわけではありませんので大丈夫です。ただこの裏に何か別の意味が隠されているのではないかと心配です。 The mystery just keeps deepening. 実は私もちょっと疑問に思ってたことがあるの。支配劇場で空の律者の力を使って通路を開いた時、力を奪われる覚悟をしてたんだ。 Yeah? 人形が空の律者の力を自在に扱えるようになるまで時間がかかると思ったから、それまでに奴らを倒せれば私たちの勝ち。だから
私はそれにかけようと思った。 Well, the thing is about that Hersher is that her rules is special. でも不思議なことに私の力は奪われなかった。その後の戦闘でも空の律者の力を使ったけど何の支障もなかった。 Count yourself lucky on that. あの時人形たちは勝機がないから諦めたのかと思ったけど、でもブローニャの話を聞くとやっぱり違和感がある。律者の力を奪えば明らかに向こうにとって有利なのに、どうしてそれをしなかったんだろう。 Man, so many questions. はい、確かに妙です。空の律者の力を手に入れるためハイペリオンまで来たのに、いざチャンスが来た時に手を出さないなんて、別の意図でもあったのでしょうか。わからない。この件はブローニャが博士たちに報告して相談します。キアナも気をつけてください。Yeah, something's gonna be up. That's for sure. うん、そうする。もうダメ。 There we go. お腹空いた。先に食堂に行ってるからまた後でね。 That's our Kiana. That's our Kiana. Cafeteria, AE, Salt Lake Base. お腹いっぱい。 And of course, there's the other Senin. Oh boy. Oh boy, if that ever happens, oh boy. Man, the things that happen to be. I mean, I wonder how that's gonna work. I mean, I seen like fan comics, art and like that, and oh boy, it'll be quite a tense atmosphere. あれ？ゼーレ、どうして自販機の前でぼーっとしてるの？ And it's also interesting that when Senin is in that state, her hair is longer. That is very interesting. And then when the battle is over or something, her hair goes back to short. I wonder. I wonder how that works. これ壊れてるみたい。壊れてる？ボタン Oh を押して great. ないから Not だよ。 again. ほら、こうして押せば出てきたよ。はい、わさびピーナッツ。 Your mustard gobber? That's a thing? The things that they have in these vending machines. ゼーレってばどうしちゃったの？まるで初めて自販機を使ったみたい。どこかのおバカさんがどうしても好きなものを食べてほしいなんて言うから、めんどくさいわ。来なければよかった。 Yeah, I have a feeling that Senin has yet to tell Kiana about her little secret, did she? If I remember correctly. I know that Baronia knows, but Kiana doesn't. 今日のゼーレ、なんか別人みたい？ I'm wondering when she's going to actually tell them. でも、どんなゼーレもゼーレだよね。当たり前でしょ。私たちはゼーレだもの。あなたはどう？もう一人のあなたと。 Oh, wait. Never mind, maybe she did tell them already. まずい。言っちゃいけないことを言ったかしら。 Or maybe ゼ not. ーレに知られたらきっと怒られるわ。 Oh, wow. 誰しも心に善と悪が共存してる Yeah, から。 she didn't tell あま them り yet. 気にしないでって言いたかったのよ。 That confirms it. It just... My memory was going, wait, did she tell them already? No, wait, she didn't. Okay, at least that confirms it, because I got a little confused. あなたがあなたの信じたいものを信じ、それを貫き通せば、それで十分でしょ。 One of these days, she's gonna tell them the truth. 私
私ったら何を言ってるの？やっぱりゼーレはすごい。は？まだ何も言ってないのに、もう私の悩みを見抜いちゃうなんて。本当にゼーレは優しいな。I'm getting the weirdest poker face in my life right now just by reading that. アドバイスありがとうね。Even she's confused. Cafeteria, kitchen, you know. Yeah, Salt Lake base, of course. ええ、さっきまでアインシュタイン博士たちと次の作戦について話してたの。それで食事のタイミングを逃しちゃったから、何か食べ物がないかなと思ってここにね。For some odd reason, when I see this kitchen, I just have that feeling that maybe Sakura, you, and Kanan will show up out of nowhere and say, okay, let's start cooking things. I go, oh great, it's an event again, isn't it? Yeah, we had like, I don't know how many times we ended up having that one cooking event, and I keep seeing the same kitchen being used over and over, and I feel like I've watched that way too many times. それでキアナは私を探してたの？ I'm not complaining 何 though. かあった？ Uh-oh, we got a bot. No, thank you. That's what happens when you get to have a bot. That's the thing about it. I already knew. I seen that bot happen to be jumping around here and there. That's for sure. Gotta hate bots. And also, I don't do that. If anything, put that not Uganda, that Black Panther meme. We don't do that here. That's what I would say. 何かあったわけじゃないけど、ちょっと話がしたくなったから。そんなにかしこまってどうしたのよ。何かしら？シーリンのことなんだけど。Ah, and the thing is that Theresa knows her personally, so yeah, she always will be. She's gonna stay small forever. But hey, at least we get head pats. She gets to be teary here and there. We love her still. シーリン。第二次崩壊の時、テレサはシーリンに会ったことがあるんだよね。ええ。あの子を助けてあげられなかったこと、今でも辛い記憶だわ。I would thought as much as well. 彼女は人類の敵になることを選んだ。それでもテレサは彼女を助けたいと思ったの？ Oh, dead on, yes, she would say that. She wants to save her. あの子は過ちをたくさん犯したけど、彼女一人が悪いわけじゃないわ。彼女を正しく導いてあげる人が彼女のそばにいなかっただけよ。I mean, if I was in the same situation as well, powers and all, I would definitely will try to save Shirin as well. No matter what happens. Although, I'll be honest, I most likely end up having the end of being a crisis course situation or what. I don't know. For some odd reason, now that I think about it, Final Fantasy VII Crisis Core and the second impact of Honkai kind of relates. Kind of. I mean, basically, the torch has been passed on to the next. Zack passing on his sword to Cloud, Strife, and Shirin
its essence ends up transferring into the clone of Kiana, you know? I mean, that's... I don't know, that's a thought right there, that's for sure. Now I'm thinking about it, it's getting deep on that bit. I mean, oh boy. 子供に善悪の区別を教えるのが大人の義務だもの。正しいことを教えてもらえなかった彼女が過ちを犯し、そしてその罪を全部彼女に背負わせてしまったら、 Oh, Theresa. 責任転嫁だわ。 It wasn't because of that. I mean, her mom died. That's a thing. And then she had to be taken away from where she was just to put into a living hell. If anything, you have more reason to actually resent your dear grandpa for what he has done to not only Sheeran and everybody else, but even you. You even fought your own self. Literally. Clones of Theresa, for all things. もしも私がもっと早くバビロンの塔の実験に気づいてシーリンをセーフレイヤーに入学させていたら彼女は助かっていたかもしれない。そうしたらあの災害も避けられたんじゃないかってたまに考えるわ。 Yeah, unfortunately, it didn't end the way you wanted it to, huh? けどこの世にもしもなんて存在しない。起きてしまったことは変えられないの。 So very true, Theresa. You can't change what happened already. テレサ、シーリンのような悲劇が二度と起こらないようにするしかない。それがセシリアの願いでもあるわ。 Cecilia. Man. ママ、セシリアの？セシリア、彼女はシーリンの元凶に閉じ込められたことがあるわ。中で何があったかは知らないけど、シーリンは彼女と向き合う時にだけ迷いを見せたわ。 That's the thing. Deep down, Sheeran loves Cecilia as well. Deep down, she was indeed like a second mom. セシリアの目を見た時、本当にあの子を助けようとしてるんだって私も気づいた。彼女の性格からしてきっと最後の1秒まで諦めてなかったと思うわ。Yeah. もう手遅れだって分かってても彼女は諦めない。 Man, those words were always gonna be itched in Sheeran's mind, and now basically Kiana's. 彼女はそういう人よ。何かを決めたら最後までやり通すの。自分が傷つこうとも他人に優しくする。その優しさで多くの人を救ってきた。私もジークフリートもシグレキラも。彼 Man, 女は美しい月光のようで私たちにぬくもりや愛を教えてくれた。 man, Cecilia was indeed a great person. And when I read the manga stuff, it was interesting to see how she was. It's just surprising that she did die in the second Honkai War. だから私はセシリア I の mean, 選 second 択を信 impact, じる you わ。 know? 私もセシリアの愛と優しさを広めていきたいと思ってる。素敵だね。ありがとうテレ
でさ、その話を教えてくれて。私もちゃんと考えて自分の選択をするよ。久しぶりに昔話をしたら少し感傷的になっちゃったわ。 But it is important, Theresa. She needs to know, after all. Just so she gets some closure at least. And put more thinking into these kinds of things. 今日はセシリアの花で入れたお茶でも飲もうかしら。 Cecilia tea. Interesting. Meeting room. Salt Lake Base. ああ、めんどくさい。 Oh my. 落ち着いてくれ、テスラ博士。君が声のボリュームを上げても調査進捗は変わらないよ。何があったの？ Yeah, what happened? 人形事件の余波さ。 Oh? どんな？私が説明するわ。私たちが1000体の人形個体を消滅させた後、人形の宿主たちも徐々に正気に戻っていったの。 Yes? まあ彼ら自身は律者と意思の疎通を図る手段がなくて有効な特定方法もないから調査で推測した結果でしかないんだけど、ここ2ヶ月の失踪報告、当事者の性格が急変したという証言、自身の変化に気づいた本人の申告、そういった方法で特定していったわ。 Uh-huh. Well, there's the other sign. More clues. それらの報告をまとめたところ、私たちはその結果に驚いた。その数が1000を超えていたのよ。 1,000. 人形の数は1000体以上もあったってこと？そう急いで結論を出す必要はないよ、キアナ。私たちも最初は驚いたけど、さらに調査したところ、事実は私たちの想定と少し違っていたわ。失踪報告と目撃証言には一部人形と無関係な事件があった。それはまだ私たちの想定内だったんだけど、 That's what they're thinking right now. 本人の申告によるものに関しては怪しい部分がかなり多かったの。一部内容が矛盾してる人たちもいて、確認しに行くと勘違いだったって言われることもあった。 You know, I actually agree with you right there. Einstein and Albedo gives me the vibes. Yeah, basically, for some odd reason, Albedo and Einstein can relate in some sort of way, don't you think? Although, now we just need a Tesla in Genshin, you know? At least a person that is like Tesla. But then again, we kind of do with the official Mona and Kachin kind of thing, you know? Oh well. 一番わけがわからないのは、3回聞いて3回とも全く違う回答をしたやつよ。それって誰かが嘘をついてるってこと？そうよ。どこで情報を掴んだか知らないけど、異常な力によってトラブルを起こした場合、その責任を負わなくてもいいってことを知ったみたいで、それを利用してる奴らがいるのよ。 Oh wow, there's more to actually look at. She was talking all of this stuff. My oh my. It's always weird to see the text not saying anything. そういった奴らは人形のことを全然知らないから、宇宙人に誘拐されたとか、毒キノコを食べたとか、悪霊に取り憑かれたとか、デタラメなことを言ってたわ。 Wow. Crazy accusations indeed. そして本当に人形の影響を受けた人たちは、自分に何があったのか説明できないくらい言ってることがめちゃくちゃなの。 Oh yeah, definitely. They were screwed over. Some of them even died. そういうめちゃくちゃな証言から彼らの行動を調べつつ、
嘘やデタラメを言ってる奴らの判断もしなきゃいけない。そのせいでネゲントロピーの調査は全然進んでないし、今も被害状況をうまく整理できてないのよ。以上のことから人形とその宿主は1000体のみという結論はそのまま維持することにした。 Yeah, and then suddenly they get to learn more about certain things. でもある意味いいことだよね。どこが？被害人数が増えてないところだよ。支配の律者が起こした災害はこれで終わり。そう考えると安心しない？ My oh my, is it really the end? あんたってばポジティブよね。まあね。別に褒めてないんだけど。まあいいんじゃないか。テスラ博士もそういった考え方を学んだ方がいいと思うぞ。必要ないわよ。 Well, she's still gonna be a Sindari regardless, so hey. Not only that, but she said, nope, I don't think that way. Not ever. ごめんなさい。ぶつからなかった。 Oh my. 大丈夫だよ。それよりゼーレはどうしてここに？キアナが会議室にいるって他の人に聞いてここに来たんだけど。 Oh my. Like I said, her hair just magically go back into short. それよりさっきゼーレと会った時キアナに変なこと言ってなかった？変なこと言ってないよ。むしろゼーレのアドバイスに助けられたかな。 That is so funny. よかった。何があったか教えてくれないから心配してたの。Hmm? 今度また悩みとかあったら遠慮せずゼーレに相談してね。 Oh man, this is such a wholesome time. キアナはゼーレの友達でしょ。友達の力になれたらゼーレは嬉しいから。 Senan, please never change, please. You're just too pure. ありがとう。じゃあ次もお願いしよっかな。Kiana's room, Salt Lake Base, late night. 疲れた。訓練の時にいろいろ考えてたらこんな時間になっちゃった。やっぱり難しいことを考えるのは苦手だな。でもみんな私のために考えてくれた。わけのわからない質問をしても誰も笑わず真剣に答えてくれた。 I mean, that was a good... basically, you needed questions that needed answers, that's for sure. And basically, she gets the answer she's been looking for. So, hey. いろんな形で私のことを思ってくれて助けてくれてる。本当に私は恵まれてるな。ありがとうみんな。誰？ Uh-oh. A sudden noise from outside the door woke her up from a light sleep. Late nights had always been soundless in this deep underground base, which made the noise even more unnatural. おかしい。この時間はみんな眠ってるはずなのに何かが落ちたのかな。 And so it begins. I also had to take a look at the time, so hey. Something rolled in the floor. The monotonous and mechanical sound was untimely and eerie. She became alert and slowly
move her feet, moving noisily to the door. ドアの外から気配は感じない。敵意もなさそう。でも油断は禁物。異常を確認したらすぐみんなに知らせないと。She readied herself for an attack, then jerked the door open. どうしてこれって She's sucked back into the theater. 支配劇場 Yep. Well, Kiana, we're back into the chaos. And of course, now we're on the last bit of this chapter, and then we proceed to the next one. If my phone actually holds up, that is. わかってるくせに。キアナやっと来てくれた。私たち待ちくたびれたよ。私たちどうして Yeah, why we... 作戦はうまくいったのに、人形は消えたはずなのに、とか思ってるでしょ。どういうことか知りたい？知りたいよね。なら来てよ。あなたの決意を見せて。Well, time for play. 人形が生きてる。支配劇場もまだ消えてない。道理で断りの律者の力が戻ってないわけだ。でも Yep. どうして見逃した人形がいた？それとも1000体以上いたの？ Well, we're about to get our answers, Kiana. 来てくれた。やっぱり私たちは間違ってない。あなたが一番資格を持ってるよ。資格？何の話をしてるの？ Yeah. あなたのことは知ってるよ、キアナ。私たちの都市を救ったヒーロー、空の律者、キアナ。 Oh my. あんた天球市で暮らしてた人？そうそう、会ったこともあるんだよ。My oh my. あなたはもう覚えてないだろうけど、私はずっとあなたに会いたかった。面と向かって感謝を伝えたかった。 The one puppet that was at Arc City. あの頃の私は普通の中学生だった。天球市の郊外で暮らし、一度もそこを出たことがなかった。でもある日、怪物が学校を襲って平凡な日常を破壊した。 Oh my. 学校が廃墟になって、私の友達もクラスメイトも先生たちも瓦礫の下に埋まった。彼らの助けを呼ぶ声はどんどんと弱くなっていき、やがて静寂が訪れた。なのに、Hey. 私はその横で泣くことしかできなかったの。 I gotta say, now we're getting a backstory with the puppet, that's for sure. 私の人生はここまでだ。もう誰も私たちを助けてくれないかもって思いながら、私はゆっくりと目を閉じた。その時、あなたが現れたんだ。あなたは笑いながら私の頭を撫で、もう大丈夫。よく頑張った。救援はもうすぐやってくるって言ってくれた。My oh my. The things that happen to be. 私とそんなに年が離れてないのに、
あなたの笑顔は揺るぎないもので、勇敢で綺麗で眩しかった。 Talk about a まる twist で of fate. 光みたいに私を照らしてくれた。私は涙を拭いて立ち上がる勇気を振り絞った。学校は廃墟になっちゃったけど、少なくとも私はまだ生きている。その時の私にとってあなたは希望の化身だった。努力すれば何もかもがうまくいくと信じてた。でも私は勘違いしていた。Oh boy. And then she went to depression. 生き残った私は非難の的になった。 And also, this is a good thumbnail right here, I'll be honest. At least for YouTube, I mean. Basically, the puppets being right near this girl and all that. 同じ区域の子供たちもそこの学校の生徒だったのに、生存者は私だけ。 Yep, this is gonna get dark real fast. 周りの家庭のほとんどがあの災害で家族を失った。彼らは互いを支え合い励まし合ってた。でも私の両親とだけは距離を置くようになった。どうして私だけが生き残ったのか。そんな声が少しずつ増えていき、最後は憎しみに変わった。誰も居場所をくれず、誰も両親に仕事を与えなくなった。災害の救援も様々な理由でうちの申請だけが遅れた。 Ouch. That really is bad. 災害は私たちを潰せなかったけど、同胞であるはずの人類が私たちを潰した。母は毎日のように涙を流し、勤勉だった父は酒に溺れ、怒りっぽくなった。 That is a real bad end, that's for sure. When you think that this person was actually gonna be safe and you said that somebody's gonna show up to help you out, then this happens. ある日、酒を飲んだ父の独り言を耳にした。あの子も、あの災害で死ねばよかった。 That will hurt. That will hurt bad. I can't imagine being called, being said that way. I mean, seriously, I got similar experiences in a way, but oh boy, to actually have that happen to be said from one of your parents, that will hurt. あの瞬間、私の中で何かが張り裂けそうになった。そして私の耳元でささやき声が聞こえた。ようこそ支配劇場へと。 Man. And so the chaos begins. もしあなたが私を助けなかったら私は苦しまずに済んだし、両親だってもっといい暮らしができたはずだとだんだんと考えるようになった。 Talk about a big twist of fate. Sometimes even saving somebody isn't gonna be the best outcome sometimes, I guess. しばらくしてまたあなたのことを耳にした。あなたがあの爆弾を止め、都市を丸ごと救ったと。でもそのせいで私の苦難はまだ続いた。 Wow. あなたが良かれと思ってしたことが私により多くの苦しみを与えた。人の心の卑劣さは災害よりもずっと恐ろしい。こんな世界なんかに
最初から本当の救済なんて存在しない。 Basically the opposite of Kiana here. 生きることが死ぬより苦しいならどうして私を助けたの？未来が今よりも暗いならどうして光を見るように言ったの？あなたがヒーローならどうして私の両親を苦しめ彼らの人生を壊したクズたちを助けようとするの？ Oh boy. やっとここで私は答えを見つけた。ほら、この劇場にいる人はみんなそう。この世界にいるみんなそうなんだよ。盲目的ですぐカッとなる。自分本位で悲観的で自分の欲しいものもすべきことも分からずただ他人の言いなりでかわいそうな役者でそして愚かな人形。 Talk about a way to actually look at life. Yeesh. あなたに礼を言わないと。あなたが私をこの絶望的な舞台に上がらせたのは私にそれを教えてくれるためだったんだね。 Man. Oh man. I wonder what Kiana was thinking when she heard these words being told to her. 私も彼らと何の違いもない。私も卑劣で醜い人類の一員だよ。 Well, that's what I call depression there. Jeez. いや惑わされないよ。あんたは支配の律者、人類じゃない。あんたが彼らの負の感情を大きくし極端な結論を出すように誘導したんだ。 Although, of course, it also is pretty effective, I'll admit. I mean, seriously, 1,000 people got converted by this, so... あんたは所詮人類の考えを真似する人形。人の心はそう簡単じゃない。あんたの宿主、あの女の子もそんな弱い人なんかじゃない。勝手に言ってれば。どうやらあなたはまだ自分の立場が分かってないみたいね。さあ来て。まだ聞かせたい話がたくさんあるんだから。 Kiana, big brain time, yes. Say, I got protagonist in mind. You won't fool me. あの子を助けたつもりがかえって辛い目に遭わせてた。私の努力が悪い結果をもたらしたの。 Don't you dare get into the depression area yourself, Kiana. Seriously. Well, this is gonna set up into a very interesting stage. また追いついてくれた。報酬として質問するチャンスをあげる。一回だけだよ。 Well, Kiana, what are you gonna ask it? あんたの宿主、あの女の子はまだ生きてるの？ To be honest, I would say that too. なんだそんな質問か。つまらない。いいよ、答えてあげる。私たちは人類より正直だからね。 Okay. あの私は一応生きてる。でも周りに仲間外れにされ、両親に冷たくされ、心が崩れつつある。生きてるよりも死んだ方がマシだろうね。 My oh my. That means that somewhere in the world, she's still around. But time is ticking. それもあなたのせいだ。あなたが私を苦しませる奴らを助けた。
あんな奴らはさっさと死ぬべきだ。あの爆弾でみんな死ねばよかったんだよ。 And the thing is, it sounds like she's still in Arc City. That's the thing. It sounds like she's still over there. I wonder if all this is over, will Kiana actually pay a visit to this girl? That is a question I wonder about, but who knows if it ever happened. そんなことさせない。もう一度選択する機会があったとしても、私はあの災害を阻止する。I mean, I wouldn't hesitate either. A bomb about to destroy the entire city. I will definitely save it too. じゃあ、あなたは奴らの共犯者だ。人殺しだ。家族を失った辛い気持ちを生き残った人にぶつけるのは人の心にある悪だよ。でもあんたが言ったように、彼らが早くトラウマを克服するため互いを支え合い励まし合ったのは人の心にある善。誰にだって心に善と悪が共存してる。だからそれは私が人助けを諦める理由にはならない。Press by accident, you know? Let's see now. Yep, gotta read that bit, that's for sure. 何それ、自分のための弁解？そうか、そうだね。あなた自身があの最大の悪だもんね。Oh boy. 私のことをたくさん話したから、そろそろあなたの話をしようよ。どう呼べばいい？キアナ？実験体 K423？ それとも空の律者シーリン？ Yeah, that's a thing. She technically has 3 names. あんたの目的ってまさか。 Yeah. 当たりだよ。They want Sheeran. もう気づいてると思うけど、私たちは仲間になる素質を持った人のところに行ける。でも彼女の意識があなたに抑えられたせいで、糸をあなたに巻きつけることができない。彼女を劇場に招待することができないんだ。 My oh my. だから決めたんだ。何に変えてもあなたを私たちの劇場に引っ張り込むってね。私たち一人一人は弱いけど、みんなの力を集めればきっとあなたも隙を見せてくれるはず。あなたたちの罠や小細工、私たちの劇場で砲撃を仕掛けてきたことも私たちは全然気にしてないよ。 I mean, it didn't look like they were trying to blow it up. They basically just focused their attacks on one area and destroyed the 500 over there. But if they really wanted to destroy it, they should have just nuked the place. だってあなたが劇場に入ってきた瞬間から私たちは成功してるんだもの。さあ、最高の場所を選ぼう。そろそろ終幕の時間だから。支配の律者、最初からこれを計画してたの。 Be careful, 仲間 Tuna. の犠牲を全然気にしないわけだ。人形が増えた。 Yep. 戸惑ってる？悩んでる？あなたの考えが読めるよ。でもそんなの全然意味がない。人形は所詮人形。あなたたちは本物の支配の律者に一度も気づいていない。ここはいいね。見晴らしがいいし、最高の演目を行うのにふさわしい。Well,
Here it comes. もう終幕の時間だけどね。おやおや、役者がもう待ちわびてるみたいだ。あんたたちの本当の目的はシーリンの意識を刺激し、空の律者を再び目覚めさせること。 Oh, that'll be quite a time, isn't it, Kiana? そうだよ。今外のやつらは一見落着とか思ってるでしょ。みんな普段の生活に戻りたいとか思ってるでしょ。ネゲントロピーは怪しいと思いつつも、民衆の圧力によって危機は去ったと言わざるを得ない。さて問題、もしこの時私たちが再び登場してさらに空の律者を連れていたら、人類たちはネゲントロピーをどうすると思う？そうそう、ベルトたちはずっとキアナ・カスラナは自分の力をコントロールできていると言ってたね。 I mean, he believes in Kiana, so hey. そんなことはさせない。でもそれは今までの計画に過ぎない。 One moment, I'm gonna have to drink a bit of water. My throat is starting to get itchy. 今回の行動で意外な収穫があった。 Ah, that's better. キアナ、あなたはシーリンよりも私たちの一員になる資格があるかもしれない。 Oh my. さあ来て、あなたのための審判が始まるよ。審判、審判、審判。 Here we go again with these things doing that. 静粛に。今から新メンバーにその資格があるか審判を行う。名前を言え。知ってる知ってる。彼女はキアナカスラナ。いや、彼女はキアナなんかじゃない。 Oh boy. かわいそうなやつ、名前も人から盗んだものだったな。 So you know Kiana gets a different name later on. でも心配ない、心配ないよ。ここのみんなだってそう。みんなあなたと同じ敗者なんだから。あんたたちの基準で私を判断しないで。おや、私たちが嫌？あなたにそんな資格がある？私たちは人形だけど、あなたはどうなの？コアの入ったクローン実験体？ Ouch. That actually hurt. 人類じゃない。そもそも人類じゃないんだ。 Well, you guys now sure of dominance or sure of insults? 静粛に静粛に。新メンバー、罪を白状せよ。知ってる知ってる。あなたのせいでジークフリートという男が全てを失った。あなたを助けるために彼は娘を失った。器の大きい彼はあなたを育てたのに、恥知らずなあなたは彼の腕を切り、彼をパパと呼んだ。 Oh yeah, that was a thing. I did see images of him losing an arm. あなたが自分をコントロールできず、おとなしく閉じ込められるつもりもないせいで、あなたの友達はみんな帰る場所を失った。あなたは美しい世界を守るために戦うと言いながら、自分の先生をその手で殺した。 Okay, it's one thing that you're bad-mouthing Kiana, but do not dare bring Himiko into this.
あなたは親友を傷つけ、そのせいで彼女はあんな危険な場所に身を置くようになった。あなたはヒーローらしいことをしてるけど、あなたの周りにいる人はどんどん少なくなって、世界はますますひどくなった。Yeah, pretty much. Them and their make-believe trial thing. あなたは悪人、罪人だ。あなたの人助けでその罪をあがなうことなんてできない。知ってる。私たちは知ってるよ。あなたの心の声を、本当の考えを。Oh, do you こ now? の見えない絶望と苦しみよ。Hey, Kiana, think of something random, like some sort of food. What will think now? あなたは私たちの誰よりも苦しみの味を知ってる。あなたはこの世界の誰よりも人形の宿主になることに向いてる。自分を見極めて現実と向き合え。They sure are something else, aren't they? Good! I'll do the same! もうあんたたちのデタラメを聞き飽きた。このバカバカしい審判、そろそろ終わりにさせてもらうよ。 Well said, Kiana. あんたたちに惑わされない。私は屈しないし、絶望もしない。はあ、せっかく第二律者の記憶をわざと見せたのに何も感じないの？恥ずかしくならないの？ So it was your doing, huh? やっぱりあんたたちの仕業だったんだ。悪いけどそういうのは聞かないよ。私を信頼して支えてくれる人が私の周りにたくさんいて、彼女たちが私にすべきことを教えてくれた。それを利用して私を動揺させるつもりなら諦めた方がいいよ。 True protagonist energy, I tell ya. I love it. あなたを信頼して支えて、あなたをかばって放任しての方が正しいでしょ。あなたが空の律者であり人類最大の脅威であると知りながらリスクを冒してあなたを生かした。命がけであなたを守ってあなたを呼び戻す人もいた。 Hey, she's not the Hesher of the Void, she's Kiana. And she's the best, let's see, the best protagonist in Honkai, so don't forget it. しかし彼女たちにそんなことをする資格がある？セシリアでも姫子でもシーリンやあなたを助けた時他の人たちのことを考えた？そのせいでたくさんの人たちが恐怖にさらされることを考えた？いや、彼女たちは数千万の命を考えずにあなたをいつ爆発するかわからない爆弾を救いようもない罪人を選んだ。 My oh my. それがあなたの言ったすべきこと？自分勝手。所詮は偽善者の自己満足だ。 They're just gonna piss me off because they're bad-mouthing both Cecilia and Himiko for all things. もういい。 Man, Kiana is also on the same wavelength. 怒った？仲間が悪く言われるのが気に入らない？誤解しないで。あなたにもいろいろあって何を言われてもあなたの意志が揺らがないことくらい分かってるよ。 Can we smash these puppets now? でもそんなあなたにも心残りがあって埋められない隙間がある。Hmm? 私たちはあなたのすべてを知ってる。
あなたの心も苦しみもね。一般人が虚数空間で生き残 Oh れる yeah, わけが definitely. ない Mad と分かっ respect. てるのに、あなたは何度も何度も自分を騙してきた。 My oh my. Yeah, they are exactly telling us what's going on. あなたはネゲントロピーの他に天命もヨルムンガンドもプレイグジェムを探してて、それなのに今まで何の収穫もないということを知ってる。 Here comes the big reveal. 本当は分かってるくせに真実を認めようとせず、自分を騙すかのように絶対連れ戻すから。 We all know who they're referring to. ほらほら、まだ誰のことかも言ってないのにもう分かってるんでしょ。彼女があなたの心にある一番弱い部分、あなたの永遠に言えない傷だよ。 Everybody will feel something about what happened to Himiko. Obviously, that is something that no fan will ever forget. もしもあの日に戻れたら、もしも彼女の命を救えたら、あなたは全てをかけて罪を償いたいと思ってる。でもあなたにそんなもしもは存在しない。動揺しないって言ってるけど、事実を目の前にしてもあなたはまだ平然としていられる？その時が来たとしても、あなたは自分の言った素晴らしさを信じられる？できない、できないよ。だってあなたは退屈極まりない偽善の道を選んだ。それは終わりのない愚者の道だよ。 Keep trash talking, puppet. You know what's coming for you. そろそろクライマックス、人の心を震わせる大逆転の時間だ。希望が絶望になった瞬間、あなたはどんな表情を見せる？早く早く来て、私たちによく見せて。 Definitely. どうだどうだ、見覚えあるだろ？誰がそれを持ってたかわかる？どうしてここにあるかわかる？ブレイグジャム。そうだよ。心の中の答えを言え。村田姫子はもう死んだんだよ。 Yep. That's the one thing that hurt me so much. When I saw that, I said, "Oh, don't tell me the truth. Don't tell me the truth." Ah! Damn it. But it's just gonna get more and more feels when we get to that other moment, though. That's the thing. Oh man. Oh man, oh man, oh man. Damn it, I miss Himiko. Just saying. I just keep... Every time. And the thing is... Here it comes. The things that we have to deal with just to finish this area. At least we finished one bit, that's for sure. I wonder if are we gonna be able to finish all this
I got 55% of my battery. I'll try to attempt to actually complete all this, but I don't know. We'll see, we'll see. Let's start. Attention, attention. Everyone be advised that the Sparrow shall stand trial in this court. Climax. Oh boy. And of course we get to play as Fuhula and of course Bronya. While Kiana is having her issues, they're having their own as well. Yeah, pretty much. Kiana really is basically like a phoenix. Who knows? But her legacy just carries on. The alarm began to blare in the Salt Lake base. 各員注意各員注意基地内の機構が突如暴走一級警備状態に入る繰り返す一級警備状態に入る何事ですかまた機構の暴走しかも基地内 Well, Bronya, you have to go in action. よかった無事でしたか委員長何があったんですか And now we're having the craziness. Operation Rescue Kiana. Big time. わかりません今基地は混乱していて遠隔通信も使えない状態です Now the real action begins. 他のみんなは博士たちは保管庫付近で閉じ込められたようです学園長とベルトさんは格納庫を封鎖しゼーレさんたちは避難の手伝いをしていますキアナとはまだ連絡がついていませんが他のエリアで敵を迎撃しているかと Mother Miku. Of course that's gonna keep happening again. どうやら原因を調べたくとも今はトラブルを先に片付けないとダメみたいですねええとにかく博士たちと合流することを優先しましょう保管庫には回収された千人律者のコアがあります何があっても死守しないといけません Oh my. どうしてでしょうなんだか嫌な予感がします Yep. この不安ブローニャの考えすぎだといいのですが Bronya, you're on the money on that one. これは傀儡のコアですどういうことでしょうこれは人形の能力ですよね人形どうして They're going nuts over there, that's for sure. Hey you! You're supposed to ring the doorbell or knock, not try to blast it open. You guys are rude house guests, you know that? Ow! Okay, they never did that before! If that's the case, Skynet is here as well, apparently. Seriously, it's the rise of the machines all over again. Einstein 博士
テスラ博士。助かった。やっと来てくれた。Yeah, we're here to rescue Kiana. We're rescuing the doctors first, so hey. 一体何があったんですか？どうして基地内の機構が突如暴走を？こっちが聞きたいわ。それに、数百個とあったコアが保管庫から丸々消えてなくなっちゃったのよ。Yep, because it's been revived. コアが消えた。Bronya rushed to the window and found the vault now vacant. より正確に言うと、消散したんだ。Hooray! 警報が鳴った時、僕たちは実験室で律者コアのサンプルのマイクロ波分析をしていた。しかしサンプルが突如崩れ始め、エネルギー反応も消えてしまった。何かがおかしいと思った僕とテスラ博士は他のコアの状態を調べようとすぐここに来たんだが、 It just gets better and better. ここに着いた時、回収した支配の律者のコアが全て消えていたんだ。誰かが基地に侵入してコアを盗んだ可能性は？現場の調査を行ったが、その可能性はないと思われる。部屋に出入りした痕跡はなく、保管していた装置も無傷だった。それらの状況からコアは内部で突如消えたとしか考えられない。 Yep, the full revival of the Hesher domain is here. その後気候が暴走して、私たちはここに閉じ込められたってわけ。自分たちの基地の隅っこにね。Yeah, but what can you do, Tesla? What can you do? Still though, I'm surprised that she's yet to be a playable character, but hey. I mean, we do have her elf version, so does that count? Maybe not. こちらからも悪いお知らせがあります。機構の状態は以前律者に操られていた時とまるっきり同じで、さらにクグツコアが機構から見つかりました。 You know what's also funny? I wailed for trying to get her elf version and trying to max that out. Well, at least use all my crystals on trying to get her. I didn't put any money yet on it. Don't worry. It's just that I just get unlucky at times, so gotcha in this game. But hey, I'm a Tesla fan. I'm basically put a lot of crystals even to just maxing out the elf. ブロニャお姉ちゃん。ジェレ、それに学園長。 Hey, the gang is all here. Now we just need Kiana. よかった。みんなここにいたのね。テレサさん、外の状況は？暴走した機構は全て鎮圧したわ。スタッフはみんな避難所に逃げたから怪我人はいない。子供たちも無事よ。 That's good. ただ誰かキアナを見かけなかった？ Yeah, they went after her. If anything, these mechas are just distractions. いえ、一緒にいるのかと思っていました。 Oh, that's fair. That's very fair. Hesher of Flame was pretty up there, that's for sure. I mean, seriously, she's just so good to actually use. テスラ博士、キアナのリストバンドの追跡は可能ですか？もうやってるわ。は？県外？リストバンドが壊れたんですか？ありえないわ。この装置は私が作ったのよ。どこにいたって絶対に見つけられるはず。You know, that would be cool if she was. 彼女が現実空間にいないことを除いたらね。空の律者の力を使って虚数空間に入ったのでしょうか？
Nope. いや、空間を移動すると力を使うため急速に上昇する曲線が観測データ上に残る。ですがそういった記録はありません。 Bronya, you should know by now that this is the puppet's doing. キアナ、まさか。 She was kidnapped. They searched for Kiana throughout the base. 隅々まで探しましたが見つかりません。でもキアナの部屋でこれを見つけました。手のひらサイズですがこの見た目はおそらく。 Let me guess, a puppet? 人形 Yep. まだ壊れてない。 Say we, the puppets, have our calling card. Ourselves. 人形またソルトレイク基地に現れたの？ちょっとあんたたち勝手に話を進めないでちょうだい。千人律者は復活したとか言うんじゃないでしょうね。散々苦労してやっと全部倒したっていうのに。 Yeah, Tesla, it's not gonna take it'll take a lot more firepower to take down a Hesher. If anything, this is an unorthodox Hesher to deal with. 今度は何よ。これはどういうこと？ Well, now, I try not to think about it, but still, oh boy, I try not to think about it. I'm not trying not to think about it. I'm trying not to think about it. Oh boy, when just letting you know, I have a thing with thigh highs, twin tails, tsundere girls in anime, and Tesla hits the bill on that bit. So hey, and yes, she has a nice ass. So yeah, haha, it's hitting right there in the mark. So it's hard for me to actually control myself at this point. Oh boy, either it's Ring Tosaka or any of the Ring faces, Noaru from Neptunia, or even Tesla. Those types of girls gets me very much. Windows keep popping up on the screen, delivering visual feeds from all over the globe. この人たちは。なんだかみんな少し様子がおかしい。 And you know what's funny? When the vote was happening, one point when we were having everybody voting for Raven and the Cabbage, I-Chan, and even Tesla, it was so painful for me not to actually vote for Tesla because I really like Tesla. And unfortunately I put all my vote on Raven because I knew she was gonna win. But I think at one point I decided to just say put a little bit on Tesla because I just want to at least support her. I don't know, that's me for ya. この人料理してたのに急に包丁を人に向け始めたわ。 Man, craziness in all over the world. あちらもスピーチの途中で急に止まってしまいました。呼ばれても反応がありません。 Everybody's going crazy. みんな自我を失ったみたい。待ってください。知っている顔があります。知ってるに決まってるわ。これは人形の宿主たちよ。ここ数週間私たちはずっとこの人たちの状態を監視してきたでしょ。今まで何ともなかったから正常に戻ったと思ったのに、なのにどうして一気に数百人もの人間が。 Because the puppet is back in action. テスラ博士、受け入れがたい事実だが全ての辻褄が合う結論は一つしかない。第十律者は再びやってくる。 Yep.
ちょっとボス頭、どうしてそう落ち着いていられるわけ？まさか前々からこうなるって予想してたの？ Well, I say it's a love triangle, I'll admit. Einstein and Tesla with Welt. You know, I always think that's a love triangle, I'll be honest. If you ask me. I don't know. I just see that formula, you know? I mean, they're both into the same man, I tell you that. I seen the hints in the manga especially. The way Tesla acts around Welt especially, and even Einstein, is interesting. Of course, those two are also quite a dynamic as well. I don't know. If it's a love triangle, it would be interesting. If it is. But who knows? いや、僕も驚いているさ。ただ、コアの結晶を分析していた時から、常に最悪な状況が起きる可能性も考えていたんだ。最悪な状況ですか？ああ、外部からのプレッシャーがある中、僕たちは専任律者による災害がひとまず収束したと宣言し、名手もその後の処置で奔走している。Wow, you screwed up big time. しかし、それはあくまで観察から得た推論に過ぎず、確かな証拠ではない。Good job, Einstein. You basically lied to the public. 何しろ敵が1000体のみであり、増殖も再生もできないとは誰も明言していないからね。全て僕たちが全文明の記録をもとに推測した結果に過ぎない。もしその全てが僕たちの一方的な願望でしかなく、そして専任律者も僕たちを意図的にそう誘導しようとしていたら。 Once it hits the 4-hour mark, I might actually call it. Starting to get a little sleepy here. それっておとり作戦はむしろ相手がそう仕向けさせた罠だってこと？ Still though, the thing is, I wish I don't end because obviously we're starting to get to the juicy stuff. でも数字的に専任律者のコアのエネルギーレベルは通常律者の1000分の1しかなかったのよ。ごまかす方法はいくらでもある。例えば人形の数は1000を少し超えただけの1001体だったり、そしたらエネルギーの差はほぼ生まれない。1001 individuals. それにそれぞれのコアから観測できた崩壊エネルギーは完全に一致していたわけではない。そうなるとその違いはますます曖昧なものとなり、機械を騙すこともできるだろう。 Of course. もしくは人形は支配の律者が持つ力の付属品に過ぎず、本物の支配の律者はまだどこかに隠れているか。 Yep, and now the Hesher is basically doing chaos. 一つでもコアがあれば律者は消滅せず、しかも全ての仲間を復活させることができる。1000体の個体を犠牲にして一つの個体のためチャンスを作る。 Yeah, and it's actually a smart idea. そんなこと本当にできるの？全文明の専任律者はそれほど綿密な計画を持ち合わせてはいませんでした。律者たちもまた進化していることを認めなければならないでしょう。 I mean, Fuhula, not every Hesher from the previous era is gonna be the same like the ones that we are having currently. もしかしたら支配の律者はこれまでに出現した全ての律者の中で最も人間性の強い律者かもしれません。 Yep, I knew that battery is gonna be bad. 自分が弱いから正面突破では勝てないと知っているからこそ、最初から捨て身の戦法を取ったのではないでしょうか。わざわざ目くらましを使ったのもその一環です。
律者の目標は最初からキアナだったんだと思います。 Yep, they want that Hesher power. 錆びたランタンから煙が出て暗闇の中で子供が騒ぎ、観客たちは拍手しながら笑い、異色の瞳が外に落ちる。ソルトレイク基地が襲撃される前に発見したチケットだけど、その予告にあった異色の瞳ってやっぱりキアナのこと？ You're catching on, Senin. ブローニャはそう思います。あの時はリスクを避けるためブローニャとゼーレだけが基地に残ったので、奴らの計画は失敗しましたが、でも人形たちは諦めていなかった。ずっとチャンスを伺っていた。 There's got to be a story on Kiana Time Runner outfit. Time Runner outfit. Maybe. だから僕たちがおとり作戦を決行した時、奴らは罠だと知りながらやってきた。 Oh, I didn't meant to press that. Yeah, now my sleepiness is starting to press areas I shouldn't. 奴らにとってどんな代価を支払おうとも、キアナが北極収容所に送られることは阻止したかったんだろう。そして僕たちの気が緩み始めた頃を見計らい、気候を暴走させて基地内の電磁障壁を解除し、支配劇場へのつながりを可能にした。 EM barriers. I see what they did there. And the way they still do the whole references of Evangelion here and there. あとは前回果たせなかった演目をなせば、何もかもがチケットの予告通りになります。本当に悪趣味な奴らね。つまりキアナはすでに支配劇場にいるということでしょうか。 Yep. 今の状況からしてその厄介な敵です。 Whoops, I didn't mean to do 奴 that. らは弱点を隠し、自らの強みを発揮する術を心得ています。ブローニャたちは千人律者の力を甘く見ていました。 They're still beatable. It's just a こ they れから just ど keep うすれ coming ばいい back. の？もう一度人形たちを倒してコアを回収するとか？そんな時間まだ残されてるかしら？または前回と同じように私たちを支配劇場に入れるよう人形たちを誘導しますか？ Well, you'll see, Fu. いや、2週間かけて千人律者は僕たちの警戒を緩めた。しかし同時に僕たちはこの2週間で以前はできなかったことができるようになった。 Yeah, they're buying their time until now. 今回もこちらから仕掛けよう。僕たちの力で支配劇場に入るんだ。Man, that was one long scene one, I'll tell you much. And now we go back into the theater itself. And we're doing May, for all things. There we go. Hyperius HQ, Giza, Egypt. A girl in black walked past all the people dressed in white suits, and no one stopped her. The researchers were only able to catch a glimpse of Dr.
Cleo's honor guest. 珍しい客だな。 Oh 風の yeah, 吹き回しだ。ライド this place. Jackal herself. The other scientist that actually gives me the creeps. May had an instinct that her girlfriend is being kidnapped. You know, I won't be surprised if that was a thing. ビクター、客と二人で話したい。The man in the black suit nodded and left the room. まだ言うな。当ててみる。 Oh wow, here we go. そうだな。さてはやっと私の身体検査を受ける気になったんだな。賢い選択だ。あんたにとっても私にとってもこの世界にとってもな。よく考えてみろ。人類の意識が主導権を握る律者だ。あんたは羽の生え揃っていないひな鳥とは雲泥の差がある。 Oh boy. Yeah, maybe I may have to call it a lot sooner than I expected because I'm starting to fall asleep. I mean, I'm gonna try my best. あなたのくだらない話を聞きに来たわけじゃないわ。 It's my sleep schedule. My sleep schedule is broken again, that's for sure. それは悲しいな。こちらは心からそう思って言っているのに。May took out 3 cubicle containers with golden rims and tossed them on the table. Degen hour, yeah, basically. The thing is that I used to be able to stay up pretty late, but now that my sleep schedule has been all over the place, I've been having issues. ベネベントの古城火事、バレンシアの海洋事件、それにカイロの有力人。いずれもヨルムンガンダの記録。 I knew I should have taken coffee. あなたが興味を持つものでもあるでしょう。 Actually, I completely forgot I was supposed to make coffee before stream. That was the one thing I was gonna do before stream. Oh boy. Oh, it's my fault. It's my fault for that. ああ、そいつらは他の人形との接触を拒み、常に単独行動をとっていてな。奴らの思想に不純物が混ざった結果だろう。それが宿主によるものか、他の影響によるものかは知らないな。The good thing is that the music is actually making me pumped up, I admit. Think of it as Jam Cat doing the thing, you know? If I had a Jam Cat emote, I want a Jam Cat emote. I don't know. If only. The only better TV emotes I have is basically the cat blue dance thing and all that. Oh boy. 何せ支配の律者に選ばれた人間は1000人もいる。その中に変わったやつが混じっていたとしても何もおかしくはない。そう思わないか？全部あなたにあげるわ。 Inside each container, a crystallized core with a strange color was floating. 無論ただじゃない。そうだろ？この3つの特殊個体から千人律者に対するあなたの研究成果が欲しい。 My oh my. これは取引よ。受け入れるか断るか答えて。これほど魅力的な条件。断る理由などないさ。 I see. So she offers herself to be a test subject just so she could actually deal with the Hesher of dominance. Or dominion, I don't know. I keep forgetting which is it.
Dominion, dominance, I don't know. ついてこい。 I think, yeah, it's Dominion. I keep forgetting. あんたも知ってると思うが、千人律者の能力は支配。他の律者コアの力を奪い、支配することだ。Yes? 奴らの個体は多く、いずれも力が弱い。だが、組織として互いに協力し合い、機を伺って行動することができる。全文明起源の第十律者はそういった支配の力を持っていなかった。 Nope. まあ、あんたみたいに崩壊と対立する律者もいなかったがな。 Yeah, that's true, actually. There's like, how many, who fights the Honkai now? Let's see. Welt was one. Baronia is the Hesher of Reason. We also have, Kiana, who's supposed to be the Void, and now, technically speaking, I will save the spoiler for later. Basically, and then there's Mei being the Hesher of Thunder. They got, like, too many Hershers on the good side than the bad. They need to make a very powerful Hesher to actually combat these girls now. 奴らはまるであんたたちに対抗するために生まれたみたいだ。律者を獲物とし、その力を奪い、封印し、そして自分のものにして成長し続ける。My oh my. でも一つ腑に落ちないことがあるわ。言ってみろ。律者の力を奪うことが目的なら、ヨルムンガンドが最初に狙われたはずよ。Yeah, because Thunder. 私の他にヨルムンガンドには3つの律者コアが保管されている。Oh, I forgot about that. They have 人 3. 形の力をもってすれば組織内部に入り込むことも決して不可能じゃない。 If I remember correctly, 2 of them is from the, what's it called? From the one city that was turning into ice. That was, 2 cores, but they got one somewhere. I don't remember where. Well, Baronia and Kiana, yeah, basically. And, on the World Serpent side of things is Mei. So basically 4 Hershers on the good side. Well, I still believe Mei is in the good side. でも千人律者はそうしなかった。その上、私が支配劇場に入った時、私のことを予想外の客と呼んでいたわ。 They don't want to deal with you. 接触もしてこなかった。 Oh boy, there we go again. I was dozing off again. 矛盾してる。 Yeah, now, yeah, after this bit, I might have to call it. 理にかなった推理だな。お世辞はいらない。まずは律者コアに関する質問に答えよ Uh-huh. う。また私の推測になるが、支配の律者が奪えるのはコアの力であって、 Yeah, コア definitely. 本体ではない。 Tomorrow will be quite a day. I'm going to be working on my PMG VTuber thing after all. And of course, the next day, well, yeah, the next day I'm going to be preparing for New Year. So there's going to be no stream on that day either. And I'm debating if I should stream on Saturday. Maybe not. Sunday would make sense though. Sunday is usually my my stream day anyway. だから奴らにとって容器を持ったコアの方がより高い価値を持つ。容器のないコアだと使える力が限られてるから。その通りだ。完全に使用できないわけじゃないが、誰かが代わりにその代償を払ってくれるなら、奴らは喜んでそうするだろう。それなら私は奴らにとってもっと大きな意味を持ってるはずよ。でも千人律者は最初から私を攻撃するつもりがないみたいだった。
私が自ら劇場に入った時も行動がかなり消極的だったわ。 Is Jackal going to say anything about that or what? 今になって思い返してみると、わざと分かりやすい誘導をして私が律者の力を使わないよう警戒心を強めさせたんじゃないかしら。まるである事実を隠すために。奴らは雷の律者の力を奪えない。それがあんたの欲しかった答えだろ。Oh? やっぱり支配の律者が力を奪う過程だが、実際は力と力のぶつかり合いに過ぎない。まさに弱肉強食。 Yeah, they 敗者を run the 自分 risk. たちの支配下に置くのさ。 They run a risk big time when it comes to that. しかし、もし相手が自分たちよりも強い力を持っていれば、そのダッシュとして Oh, 支配の律者がその対決で負けたら、何が起こるかはわからないが、奴の行動が答えを示唆している。人形一つ一つの力はあまりにも弱い。そんなリスクを背負えはしないだろう。 gotta say, Jackal, I'm glad that you're giving us a big lore dump on the Hesher Sentience's abilities. 奴らには分かってるんだ。I mean, sentience, not あの not what I 半人前 meant. の律者たちにはできない Dominion. が、 I mean, 完全確 dominance. 定したあんたなら、奴らに勝つ可能性があると。少なくとも今はな。それこそ私があなたのところに来た理由でもあるわ。Oh boy, here we 支配の go. 律者はまだ消えてなんていない。私はそう感じるの。 Pretty sure we're almost 支配劇場 there. 誰も知らないところでまだ存在してる。人形と人形の間にはリアルタイムで情報を交換する未知の手段があって、それを使って感覚、情報、奪った力を共有してるわ。 Yes? 千人律者は見えない糸でつながっていて、それが巨大なネットワークを織りなし、全ての個体、そしてあの支配劇場につながってる。それなら私たちもそのネットワークを利用して奴らの劇場に行けるはずよ。奴らが強くなってしまう前に。ライデン・メイ。私たちは案外気が合うかもしれないな。 Well, May is pretty smart. What do you expect? The elevator stopped. 入れ。ここは And this is where she will, you あん know. たの欲しかった千人律者のネットワークに接続できる装置だ。口で説明するより目で見た方が早いだろう。 Jackal took a crystallized core whose those color had faded from the cabinet. 少し離れてる。あ、失礼。あんたなら怪我の心配はいらないな。 Jackal began to operate the equipment skillfully. 渡りガラスの任務報告を見たが、あんたたちはあのおもちゃみたいな人形と接触した後、支配劇場に引きずり込まれた。そうだな。 Yep. ええ。そして私たちが支配劇場を出た後、人形は壊れたわ。接触という行為はある種の信号かもしれない。それなら接触の形を少し変え、さらに回収したコアを通して信号を出力すれば。 Yeah, but also we had to fight a few puppets when we had the chance. And of course, we're basically getting information from the puppet. 外部から支配劇場の扉を開くことができる。 With a snap, something in the air seemed to be burned and twisted. 見えたか？一瞬糸のようなものが見えたわ。
あれが空間の隙間だ。まだかなり弱く、持続時間も短い。そこでこういったコアが必要になる。 More cores, they say. Jekyll pointed at the cubic cube in her hand. 前にも言ったが、これらの特殊個体の行動は異常で、集団の輪からはみ出ている。おそらく他の人形も奴らを異常者だと思ってるんだろう。だからこそ細工がしやすく、気づかれることもない。 Yes. この3つのコアを使えば足りる3. 2日くれ。完璧なものにしてやる。長すぎる。あんたにはわからないと思う。やることがたくさんあるんだよ。隙間の大きさ、位置、持続時間の固定化。それらは一気にできるわけじゃない。時間が必要だ。1日しか待てない。 Wow. A day? 人の話を聞いてたか。 Nope, she's not. She's serious, dead serious. Hmm? ライデンメイ、このコア、さっきあんたから渡された時よりも小さくなっていない Oh, か。 it's happening. As they spoke, the core in the container spank visibly. コアが消えてく。 Well, here he comes. May reacted faster than into the situation than Jackal. She grasped the box in Jackal's hands and then put it on the lab bench. おい、何をする気だ。 She's acting real quick, lady. 装置を起動して、今すぐに。ダメだ。今はタイミングが最悪だ。 You gotta act fast, otherwise we're never gonna get the chance. 唯一のタイミングでもあるわ。この操作台で合ってる？正気か。ごめんなさい。あなたの操作を見て覚えたわ。 Oh wow. 協力ありがとう、クリオ博士。 And so she disappears. おい、 Yeah, sorry Jackal, she just left you. あんたの体は貴重な実験材料だ。傷をつける Oh な。 wow. 必ず無傷で戻ってこい。 Of course you're gonna be that way. I mean, I still remember the time when we actually had a bit of an interesting read with that one guy. She actually, you know, kept alive, but he's also in torture as well. たく、おとなしそうな顔をして、こうも向こう水な行動をとるとは。Eh. それとも、今の世代の律者はみんなあんな感じなのか。 Pretty much. I think that's how it is for every Hersher in this lot, huh? Although I don't mind, they're all awesome. Even the bad ones. 世の中、変わったな。 Yep. うまくいったわ。 Here we go. We're finally in the level. 景色が前と違う。ここは劇場の外周かしら。 I guess they remodeled the place, didn't they? 招かれざる客。招かれざる客だ。 How you doing, puppet? I'm here. され、立ち去れ。ここはあなたを歓迎しない。知ってるわ。歓迎されてないからこそここに来たんだもの。 Yeah, and they're pissed. Oh yeah, definitely. あなたは支配劇場に入る資格はない。他の客を招待しないといけないんだから。邪魔しないで。 What? What? I'm here for the party. I'm the party crasher. 邪魔しに来たのよ。そんなに慌てて私を追い出そうとしてるのは私が怖いから？怖い？
世間知らずの小娘なんて怖くない。あなたには自分の意見がない。いつも誰かに従って誰かに頼ってる。その律者の力も奪っておもちゃにしてやる。 Oh, wow. いいわ。やれるものならやってみなさい。Yeah, it's impossible. There we go. Jeez, these things. Doing my best here. Oh boy, I keep mashing the button. Alright, here we go. しつこいよ。 Look, Puppet. It's not my fault that you keep kidnapping this girl's friends or something. 劇場に近づくほど怪物が多くなっていく。人形もどんどん出てくる。迎撃してるというより時間稼ぎをしてる。この支配劇場他にも誰かいるの？ I'm basically just concentrating on the fight. Man, oh man! Crazy puppet things. Come on, come on, come on! The sooner we get this done, the sooner I most likely go to sleep. その顔、もう気づいたんだね。嫌な予感がしてるかな。誰なのか知りたいよね。でも教えない。あなたが律者の力をくれるなら教えてあげるけど。And when are we done yet? そしたら二人の親友の力を使って彼女に歴史的な再会を味わわせてやる。Crazy puppet thing. キアナちゃん。 Yep, she's here. あ、当てられちゃったよ。 Oh wow. Her instincts of girlfriend in danger sense is basically going active. うっかり口を滑らせた。 This is what all captain do. Finish stories, do commissions, and then log off. Yeah, I guess so. I think I'm trying my best on my end, that's for sure. I've been very behind on that one event though. The Kingdom one, I keep forgetting to actually do it. It's my fault though. でも大丈夫。もう手遅れ。間に合わないよ。彼女はもう舞台に上がった。あなたは観客席からただ見てることしかできない。一番大事な人なのにね。むしろ大事すぎて自分の意志も捨てるほどだったのに。あなたの人生には彼女しかいない。彼女から離れたらあなたは何もできない。けどそれでどうなった？結局のところ、Oh wow. 彼女は危険な目にあった。 Here we あなた go は again. 何を守ったというんだ？ Oh バカ boy. みたいに誰かが敷いた道を歩いて全てを捨てたのに、彼女のために稼げた時間はたったの数週間だった。 I'm pretty sure we're almost there. それなら最初から離れなければよかったのに。
そもそも離れていなければ一緒に死ねたもの。よかったよかった。 Oh boy. これがあなたの本望なんでしょ。 Yeah, it's already past the 4-hour marker. Oh boy. And of course, May being a Chad. それがあなたたちにできる最大限の悪態なのかしら。大したことないわね。なんだと？ Yep. She's not fooled by this. あなたたちは最初から一つ勘違いしてるわ。今日に至るまで、たとえ私がそばにいなくても、彼女は強くなることができた。彼女が私のそばにいなくても、私は迷わず進み続けることができた。But secretly, May, both of you are hurting. We all know this. Seriously! だって、私は彼女がどんな選択をするかわかるし、彼女も私の決心をよく理解してくれてるから。Oh well, we got epic theme here. それは距離や立場で変わることじゃない。互いを信じ合ってるからこそ、私たちの選んだ道を歩き続けられる。別々の道を歩むことになった。違う方法で完璧じゃない現状を私たちの望むものへと変えようと思ったから。Yeah, indeed. But you two better make up later on. I swear it. 私たちの旅路はいつか交わる。私のすべきことは最善の姿でその日を迎えること。きれい事ばかり。当時のあなたはそんなこと一言も言ってない。 Well, that is true. 確かに私たちの別れは急すぎた。今思い返せばもっといい別れ方があったかもしれない。 I mean, seriously. でも何があろうと私は同じ一歩を踏み出す。そうでなければここであなたたちの結末を見届けることはできないでしょう。 Oh, wow. 結局あなたたちはキアナちゃんのこともハイペリオンのみんなのことも知らなすぎた。そして同じように私のことも何も知らない。 Oh boy. Here we go. Alright, let's get this done. Please be over because the sleepiness is killing me. 前に得た情報と全然違う。人違いだった。あなたたちの情報が古すぎるのよ。それとも Outdated. ヨルムンガンド内部に潜入して情報収集するのが怖かった。 It wasn't wrong back then, but now it's different. Okay, here we go. 彼女がそばにいなくてもいいって言ったくせに、どうして彼女を探そうとした？彼女に何かしようとするあなたたちを My oh my. 邪魔しに来たに決まってるでしょ。 Puppets, get out of the way. くそ、私たちみたいな力の弱い律者をいじめて恥ずかしく思わないのか？Eh. 全然。She just said, nope. I'm still gonna smush you. よくもまあそう潔く認められるな。 At least this Hesher is actually admitting that May is indeed the stronger alpha. And I repeat, alpha Hesher. もういい。幸い、1000人分の知恵があれば窮地だろうと抜け道を見つけられる。同じ目標のためには犠牲もいとわない。みんなそういう覚悟はとうにできている。それが
私たちのやり方だ。 And flashing bright light thing. And there goes the theater. トカゲの尻尾切り聞いたことない？ここを支配劇場から切り離す。そのまま現実に戻るといいよ。あなたがどれほど強い力を持っていたとしても彼女の元には行けない。She says that now. 小細工ばかり。褒めてくれてありがとう。 Oh, wow. So much for actually doing anything with that. それなら相応の代価を支払う覚悟もできてるわね。おや、怒ったよ。 She got even more on her power. 他に方法はない。ここで全力を出さないと。絶対の自信はないけど、それは向こうも同じはず。May is serious. おそらくチャンスは一度きり。タイミングを見極めて仕掛ける。Yep. 今私たちを攻 Hey, look, 撃 it's して the も意味はないよ。 puppets again. でも痛いのは嫌だ。 Of course, it still hurts. これ以上戦うというなら私たちも最終手段を使うしかないよ。最終手段。Hey, boy. お楽しみに、お楽しみに。 Oh, it's over already. Oh, it's just spinning all around. Oh, I bet. I 100% bet on that bit. I would be pissed off too. Saying we're just trash talking and all that. But yeah, we're gonna have to end it there for sure because, ooh-wee, the sleepiness is killing me. I mean, let me see. Yeah, that one right here, number 3, 25-3. We're gonna have to deal with later, that's for sure. Raid? Well, let me see who is on tonight, that's for sure. I gotta see who is on. Let's see now. Huh. Oh boy. The things happen to be. I don't see anybody that I know that is on tonight right now. Maybe it's because it's a late time. Who knows? That or maybe because remember, a lot of people are returning from their holiday stuff. So my guess is that some of the people that I deal with is basically not around, you know? Raid a friend of mine? Well, I can always raid someone else, that's for sure. Even if it is just the two of us, so hey. Let's see now. Alright, I'll raid. Let's see what we can do here. My keyboard is in an awkward position, so hey. Let me see if I can actually get this right. There we go. I'm about to raid this person, I guess. Did I put this correctly?
I hope I actually got that person's name correctly. Alright, cool. We're gonna raid this person. I'm gonna find out exactly what they're playing, but hey, we'll see. I'll be hanging out there for a little bit, then I'm gonna go to sleep, okay? Just to let you know, okay? Anyway, oh boy, it's been quite a night, that's for sure. I'm just glad that we got a lot of the story bits now done, and we still got a little bit more of the puppet stuff to deal with. But for now, let's just do what we can. I hope that obviously the next stream will most likely be another Honkai stream. I just want to get this done. I want to get the puppet saga done. So hey, let's see what happens next. Anyway, I hope you have a good one, and hope to see y'all later, everyone. See you, everyone. Still